Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika. Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Syukur dan puja bandum tapuwoe keupada Po teu Allah. Allah nyang ka neupeujeuet tujoh lapéh langét, tujoh lapéh bumoe, serta asoe keuduanya, nyang bandum nyoe nyang ka lheueh neupeujeuet lé Allah, saboh saát eunteuk akan neupeubinasa banmandum. Seulaweuet dan saleuem kepada Habibina, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet saleuem kepada keluarga beliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama yang muktabar. Nyang kamoe muliakan keu bandum alim ulama, gurée-gurée kamoe, pimpinan-pimpinan dayah, dan nyang mulia Teungku Imum, Teungku Geuchik, Teungku Tuha Peuet, Tuha Lapan anggotanya, Ketua Pemuda, bandum pemuda-pemuda dan pemudi yang antusias dalam melaksanakan acara nyang lagée nyoe rupa. Dan nyang kamoe muliakan, bandum perangkat desa, Bapak Sekdes, kepala dusun, dan nyang mulia kepada kaum mak, kaum ayah, abang, teungku, adik-adik, para tamu undangan dari berbagai gampông, yang mulia keu bandum muspika, dan hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam nyoe lôn tuan ka troh ulôn langkah keunoe u desa nyang beudôh teupeugah desa terpencil, bagi kamoe nyoe kon terpencil. Karena pakon? Karena kehidupan geutanyoe lam donya nyoe, meunyoe tanyoe na ibadah, leubeh mulia meunyoe tanyoe hana ibadah, watée tawoe leubeh terpencil di alam kuburan. Taduek beurangkapat jeuet, di desa kah, di kota kah, nyang namun Allah nyang neutuntut bak tanyoe, ibadah beuna. Keupeue dak taduek lam desa, ibadah keupada Allah hana teutinggai, meunan cit taduek di dalam kota, ibadah keu Allah pun hana teutinggai. Karena Allah neupeugah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hana lôn peujeuet jin dan manusia untuk lôn yue seumbah lôn, illa liya'rifun, untuk lôn yue turi lôn. Jadi nyan sagai pokok kehidupan tanyoe. Dan malam nyoe lôn kalon bak catatan tulisan nyang na di likot lôn tuan, HUT Pemuda nyang keutujoh. Teuntée pemuda nyoe adalah tulang punggung di dalam gampông. Karena neupeugah lé Nabi, "La firara illa bil quwwah, la quwwata illa bittihad, la tihada illa bil afiyah." Han meurumpok keumeunangan meunyoe kon deungon keukuatan. Han meurumpok keukuatan meunyoe kon deungon keubeursamaan. Han meurumpok keubeursamaan meunyoe kon maaf saling memaafkan. Jadi, teudong saboh-saboh acara, teuntée asoe gampông nyoe hana perselisihan pendapat. Jikalau lah na lah sidroe dua nyang berbeda pendapat, geutanyoe nyang banyak beulapang dada mantong. Karena meu-u mantong lam saboh mu na nyang soh lam kawan. Pane nama soh mandum teuma. Meunan cit tanyoe lam gampông, pane na sama mandum pendapat. Cuma, óh lagée nyoe mantong acara pemuda nyoe ka sependapat mandum. Cuma tanyoe ureuëng tuha sagai nyang bi dorongan, dukungan dan doa. Sebenarnya, gét aneuëk miet kana gét pemuda, gét pemuda kana gét ureuëng tuha. Ma meunyoe ureuëng tuha meu'en batée, aneuëk muda meu'en chip. Jadi, meunyoe aneuëk muda meu'en chip, aneuëk miet ka keu meunurot nyan. Maka jih tacok patrum gampông, takalon bak keuadaan ureuëng tuha. Cit meunyoe ureuëng tuha na geubuka beuet geutem jak beuet, aneuëk muda pun teuntée juga ibuka beuet. Nyoe lakée meuáh beurayeuk that. Kadang-kadang lam gampông, tanyoe peurangkat. Meunyoe tabileueng peurangkat lam gampông karab 30 droe peurangkat. Cuma meunyoe peurangkat tem jak beuet, ka abéh asoe gampông. Nyoe tapeugét beuet kadang peurangkat hana trok, jadi aneuëk muda pun leubeh hana trok lom. Jadi gét geutanyoe nyoe kana ngon beuet, meunyoe hana beuet, ka keuh hana ceurita untuk gét. Ya, mana? Nyoe terima kasih banyak pemuda di ateueh jerih payah droeneuh bandum. Malam nyoe kamoe ucapkan alhamdulillah, terima kasih banyak di ateueh acara nyang ka neupeugét, bagi juga pentas nyang neusediakan keu kamoe sangat luar biasa. Cuma bunoe teuh kamoe tamong geupeugah lé Bapak Keuchik jalan bunoe agak lumayan, tapi nyan hana, kana cocok ngon nan. Nan Sumber Batu, memang cit batu mandum dari tamong. Seandai jih sumber aspal, mungkin phon kon aspal. Cuma nyan hana jeuet keu saboh permasalahan. Kamoe sangat berterima kasih. Teungku, eko jih neupinah keudeh eko jih, neu YouTube. Ya. Jadi malam nyoe, alhamdulillah, terima kasih banyak mak ayah nyang ka neuduek seujenak watée. Malam nyoe tanyoe dalam posisi buleuen Rajab. Lheueh Rajab, Sya'ban, lheueh Sya'ban meusambong Ramadan. Nyoe buleuen Rajab, buleuen nyang sangat mulia. Maknanya, buleuen nyoe kheueh Nabi neuék u langét neujak cok seumbahyang. Meunyoe malam-malam nyang mulia, tujoh malam. Nyang peurtama, malam 27 Rajab. Nyang keudua, malam Nisfu Sya'ban. Nyang keulhée, malam Lailatul Qadar. Nyang keupeuet, malam dua uroe raya. Nyang keulimong, malam Asyura. Nyang keunam, malam Jumat. Nyang keutujoh, malam 12 Rabiul Awal. Nyoe peumuda hafai beugét, kareuna nyoe setiap acara-acara lam peuet tahun, tujoh malam nyoe beuneupeugét walaupun sebatas di dalam meunasah dan juga perangkat-perangkat desa. Malam teuleubeh nyang peurtama, malam 27 Rajab. Nyoe dikeue. Nyang keudua, malam Nisfu Sya'ban. Nyoe juga dikeue. Nyang keulhèe malam Lailatul Qadar. Nyoe juga dikeue. Nyang keupeuet malam Asyura, nyan juga dikeue. Nyang keulimong malam dua uroe raya. Nyang keunam malam Jumat, nyang keutujoh malam 12 Rabiul Awal, nyan tujoh malam. Jadi, enteuk bak malam 12 Rabiul Awal, tanyoe ramé-ramé tapeugét acara Maulid. Cuma bak malam Nisfu Sya'ban, nyan juga malam teuleubeh. Meunyoe mungkin malam Jumat, setiap malam Jumat lakukan ibadah beuleubeh daripada malam-malam nyang laén. Bék peusama malam Jumat ngon malam Haméh. Bék peusama malam Jumat ngon malam Sabtu. Karena malam Jumat nyan Sayyidul Ayyam, panghulée sigala malam, panghulée sigala uroe. Meunyoe ureuëng watée tamong malam Jumat, óh tamong malam-malam teuleubeh, hana leubeh ibadah, nyan ciri-ciri manusia udeb dalam bahaya. Óh tamong malam-malam teuleubeh hana leubeh ibadat, nyan ciri-ciri manusia udeb dalam bahaya. Teungku Imum setiap malam Jumat neubuka zikir di meunasah di masjid, neuajak masyarakat seumayang Maghrib bersama, lheueh nyan buka zikir-zikir supaya meunyan beda malam Jumat ngon malam laén. Jadi, meunyoe malam Jumat hana tatem ibadah, malam-malam laén leubeh lom hana ibadah. Malam Jumat kan malam istimewa, nyan. Malam, meunyoe tato malam Senin. Senin, uroe Senin, uroe geupeujeuet buleuen ngon bintang. Nyoe uroe Senin. Buleuen bintang sifeuet jih jak-jak. Berarti meunyoe uroe Senin, gét untuk musafir. Gét untuk jak meukat, uroe Senin gét, karena uroe jak-jak. Jadi, bék teuk uroe Senin kan jak jak-jak meugampông-gampông. Maksud jak-jak nyoe musafir. Musafir uroe Senin gét. Jak meukat uroe Senin gét. Uroe Selasa, uroe geupeujeuet binatang Selasa. Jadi, meunyoe tanyoe nak seumeulih, nak beubekam, donor darah, uroe Selasa lagak. Karena uroe geupeujeuet binatang. Uroe Rabu, uroe geupeujeuet laôt ngon krueng. Geupeujeuet laôt, geupeujeuet krueng uroe Rabu. Jadi, meunyoe uroe nak jieb ubat, uroe Rabu gét, jieb ubat. Teungku sakét ka uroe Sabtu. Tapreh uroe Rabu, trép that tajieb. Maksud jih nyoe jieb ubat kon karena ka brat sakét. Jieb ubat nyoe karena untuk berjaga-jaga. Nyoe uroe Rabu. Uroe Haméh, uroe geupeujeuet syeuruga ngon neuraka. Uroe Haméh. Uroe geupeujeuet syeuruga, uroe geupeujeuet neuraka, uroe Haméh. Jadi, meunyoe uroe Haméh, gét mandum manusia berhajat keu syeuruga, bandum manusia peureulée beujiôh ngon neuraka. Jadi, uroe Haméh nyan gét untuk uroe berhajat. Meuseu jak lakée-lakée mutang breueh bak teutangga, uroe Haméh jak bagaih ibi. Jak lakée mutang péng bak gob, uroe Haméh jak bagaih ibi. Nyang peumuda-peumuda jak lakée dara barô, uroe Haméh jak, insya Allah bagaih item. Ha, uroe Haméh nyan uroe berhajat geukheun. Uroe Jumaat, uroe geupeujeuet Adam ngon Hawa, uroe Jumaat. Dan uroe Jumaat, uroe geupeunikah Adam ngon Hawa. Jadi, uroe Jumaat nyan uroe ibadah. Jadi, hana jak u blang, hana jak u glé uroe Jumaat, uroe ibadah. Nyang keujeuet meunyoe ureuëng Meukah, uroe Jumaat ureuëng nyan pre keureuja. Ha, uroe Minggu, uroe Ahad ureuëng nyan keureuja. Tanyoe kon uroe Ahad pre, uroe Jumaat jak. Sebenarnya uroe Jumat nyan uroe ibadat nyan, u glé bék jak, u laôt bék jak, khusus uroe ibadat uroe Jumat. Karena uroe geupeujeuet Adam ngon Hawa, uroe geupeunikah Adam ngon Hawa. Meunyoe neuk meunikah gét uroe Jumat. Nah, jadi ka cocok, uroe Haméh jak lakée, uroe Jumat nikah aju. Jadi hana treb meuleueng. Nyoe tunangan sithon ilée. Ka gadôh dara barô meutuho daiba. Ha, jibèk treb-treb that. Ha, berkhitbah, bertunangan dalam agama boleh. Ha, cuma beu-ék tajaga tata cara syariat dalam agama kiban. Alheuh nyan uroe Sabtu, uroe keunong tipu Bani Israel. Uroe Sabtu nyan lagak untuk tanyoe jak lét rusa, jak lét lapoh, karena nyan uroe berburu, uroe Sabtu. Alheuh nyan uroe Ahad. Uroe Ahad, uroe geupeujeuet bumoe. Uroe Ahad, uroe geupeujeuet bumoe. Maka meunyoe nak leutak batu pertama, jak peugét rumoh, peugét keudè, ikat pondasi, nyan uroe Ahad gét. Jadi meunyoe jak peugét rumoh, kueh pondasi pertama nyan uroe Ahad, leutak batu pertama. Karena uroe Ahad uroe geupeujeuet bumoe. Nah, meunyoe geureulôh bumoe, teujadi uroe Jumat. Ya, uroe Jumat uroe kiamat. Teuma entah Jumat kapan, wallahu a'lam. Asai ka tiba Jumat nyan, seulaén manusia takot. Ék kiamat malam nyoe, ék kiamat malam nyoe, ék kiamat malam, asai tamong Jumat nyan takot. Nah, jadi ka padum uroe? Lapan uroe. Jadi nyang lôn bicarakan bunoe, uroe Jumat nyoe uroe Sayyidul Ayyam, panghulée segala uroe, panghulée segala malam. Ayah-ayah, abang-abang, uroe Jumat bék neutinggai Jumat. Sinyak na cara, Teungku, bék karu bacut. Ha, Teungku peuseungab ya. Aneuk miet hana iteupeue, na mantong aneuk miet. Ha, cuman tapeuseungab geutanyoe. Jumat, ayah, abang leubeh mulia bék neutinggaikan. Lhée goe Jumat tinggai meuturot-turot. Lhée goe Jumat meuturot-turot tinggai hana seubab. Nyan geucab munafék lé Allah lam maté. Lhée uroe Jumat tinggai meuturot-turot geucab munafék lé Allah lam até. Makanya ureuëng agam dak jeuet uroe Jumat bék neutinggai Jumat. Keucuali memang ka trok seubab-seubab nyang jeuet keu udhur Jumat. Kareuna setibanya Jumat, na menara putéh di bawah aras, menara putéh di bawah aras. Asai tamong watée Jumat, geubeudôh malaikat geuazan, geuék teuh menara geuazan. Nyoe nyang lôn kisah nyoe ata keujadian di langét uroe Jumat. Kon di bumoe, di langét. Jadi, geubeudôh malaikat geuék di ateueh menara putéh geuazan. Lheueh geuazan uroe Jumat nyan, neubeudôh sidroe malaikat teuk geuék ateueh mimbar, kana na mimbar, geubaca khutbah. Lheueh neubaca khutbah lé sidroe malaikat, neubeudôh sidroe malaikat teuk jeuet keu imum. Keu imum. Alheuh nyan geubeudôh malaikat peunghuni langét mandum jeuet keu makmum. Beurati sidroe azan, sidroe khatib, sidroe imum, laén jeuet keu makmum. Setiap Jumat. Seuleusai ibadat malaikat di langét, neukheun lé malaikat nyang azan, "Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, pahala nyang lôn dapatkan daripada azan, lôn hadiahkan keu muazin-muazin nyang azan uroe Jumat." Beurati muazin uroe Jumat lheueh dapat pahala droe, meudapat hadiah pahala malaikat di langét. Neukheun lé malaikat nyang jeuet keu khatib, nyang baca khutbah, "Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, pahala nyang lôn dapatkan daripada khatib, lôn hadiahkan keu khatib-khatib nyang na di bumoe." Jadi, nyang baca khutbah uroe Jumat, nyan na hadiah pahala lom bak malaikat di langét. Neukheun malaikat nyang jeuet keu imum, "Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, pahala nyang lôn dapatkan daripada imum, lôn hadiahkan keu imum-imum nyang na di bumoe." Imum juga dapat hadiah pahala. Alheuh nyan kheun malaikat nyang jeuet keu makmum uroe Jumat, "Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, ya Allah, ya Ilahi Rabbi, pahala yang kamoe dapatkan daripada makmum, kamoe hadiahkan keu makmum-makmum nyang na jak Jumat. Maka, uroe Jumat nyoe silapeh pahala droe, nyang keudua hadiah pahala bak malaikat dari langét. Meunyoe pahala dari malaikat nyoe hana ragu dan bimbang, karena malaikat kon agam, kon inong, kon khunsa, tak makan, tak minum. Buet gobnyan ibadat-ibadat tok. Cuma ibadat-ibadat saja, hana laén buet. Cuma geuhadiah teuh pahala geutanyoe, cukup alangkah bahagia dan seunangnya tanyoe uroe Jumat. Alheuh nyan ureueng agam nyang ka neutém jak Jumat uroe Jumat, bék neuteubiet dilée lheueh saleuem. Pakon? Neubaca istighfar lhée goe. Allahumma antas salam. Teuseurah, pokoknya zikir. Abéh zikir neubaca Fatihah tujoh goe. Hana neupeugah keulebihan, panjang that keulebihan. Neupeugah amalan mantong, Fatihah tujoh goe. Tapi bék Fatihah that tok, bék Fatihah, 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 Fatihah. Dari bismillah sampai waladdallin. Tujoh goe baca, tujoh goe. Abéh neubaca tujoh goe nyan, neubaca seulaweuet beuna meu-80 goe. Ha. Abéh neubaca seulaweuet 80 goe, kadang na neumeudoa-meudoa, alheuh nyan neubaca bak akhé neunak woe Jumat. Neubaca peuet boh baréh teuk. Peue tabaca? Ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa ala naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Oh nan baca. Ulang meudua goe ulang, soe nyang tem baca nyan tiep-tiep seuleusai salat, la tamutunna illa wa antum muslimun, han maté keucuali dalam Islam. Soe nyang baca nyan tiep-tiep seuleusai salat, peu kheueh ureueng inong ataupun ureueng agam, leubeh-leubeh uroe Jumat. Nyang keujeuet uroe Jumat beutabaca nyan peuet boh baréh, dua boh bait. Ya Ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa 'alan naril jahimi, fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Baca peuet boh bait. Nyan uroe Jumat. Nyan uroe-uroe nyang teuleubeh. Nyang keudua, man mata yaumal jum'ah, soe nyang meuninggai uroe Jumat, adakala malam Jumat, rafa'a anhu adzabal qabri, geuangkat azab kubu lé Allah. Nyan malam istimewa nyan, kon malam biasa nyan. Walaupun geutanom uroe Sabtu, uroe teusuet nyawöng geukalon. Meunyoe meuninggai uroe Jumat, adakala malam Jumat, nyoe geuangkat azab kubu, insya Allah. Ha, keujeuet malam Jumat nyoe malam pilihan. Soe nyang maté malam nyan paih mulia, göt that. Ha, tanyoe maté uroe Ahad. Uroe Jumat nyang talakée beumeuninggai. Hana meusoe-soe nyan, ureueng teupiléh. Ya, ureueng teupiléh. Meunyoe ka meunan neupeugah teungku, Jumat nyoe keuneuk sijép Baygon ju keudeh. Bék, nyan kon, nyan paksa maté. Ha, nyoe nyang ka troh ajai uroe Jumat mulia. Alheuh nyan abéh Jumat, barô tamong malam buleuen Rajab. Nyoe buleuen nyoe. Nyoe buleuen nyoe baca doa Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Maladôm bak laloe baca, iwoe keunoe pajoh bu. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Nyan doa pajoh bu. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Saboh teuk buleuen nyoe lôn baca. Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Baca uroe 70, malam 70. Meunyoe maté tanyoe, singoh han jiseuntoh badan lé apui nuraka. Nyoe khusus amalan buleuen Rajab. Teungku, lôn baca Sya'ban jeuet? Jeuet ka laén lom. Nyoe buleuen nyoe, Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Beungoh 70, malam 70. Soe nyang meuninggai han jiseuntoh badan lé apui nuraka. Nyan amalan buleuen Rajab. Alèh nyan buleuen nyoe lom. Buleuen nyoe na keujadian nyang luar biasa, yaitu keujadian Nabi neuék u langét. Subhana, ata baca bunoe lé gurèe bunoe. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Subhanalladzi, Maha Suci Allah memperjalankan hamba-Nya dari Mekah, Palestin, Sidratul Muntaha. Nyoe meunyoe bicara Isra Mi'raj kon bicara akai, bicara mukjizat. Meunyoe bicara akai, hai patéh lé akai. Peue hai patéh lé akai, Teungku? Perjalanan Nabi dari Mekah, Palestin, Sidratul Muntaha kureueng 12 jeuem. Kiban geujak? Meunyoe perjalanan biasa, Mekah, Palestin, Sidratul Muntaha, dari Mekah, Palestin, 40 uroe jak. Dari Mekah, Palestin, 40 uroe jak ngon kuda, ngon unta. Mekah, Palestin, ngon unta, 40 uroe jak. Dari Palestin, Sidratul Muntaha, nyan membutuhkan waktu miliaran hari. Miliaran hari butuh waktu. Tapi Nabi jak Mekah, Palestin, Sidratul Muntaha kureueng 12 jeuem. Kiban geujak? Nyoe kon bicara akai, bicara mukjizat. Geujok nyoe bicara akai hai patéh. Pulo makai dah napah, brat lom hai patéh. Ha, geujok nyoe mukjizat, mukjizat. Nabi neukeundarai saboh binatang nyang bernama burak. Burak neupeurkirakan lé ahli sejarah, keuceupatan burak plueng 5,5 triliun per detik kilometer. Nyan keuceupatan burak plueng. Dari Mekah, Palestin, cepat hai plueng burak. Sehingga neuék Nabi keudéh u langét deungon malaikat Jibril, sigohlom Nabi ék u langét, awai Nabi neubeulah dada. Inan kheueh teujadi operasi peurtama, geubeulah dada lé malaikat Jibril, geuplah dada Nabi dari inoe uyueb, sehingga operasi hana berdarah dan hana bekas neuplah. Bukan Nabi kuto até, bukan. Hikmah Nabi geubeulah dada geubasoh deungon ie Zam-Zam, hikmah bagi umat, sigohlom salat geuyue peugleh até lé. Nabi sigohlom geuék u langét geubeulah dada lé Jibril. Lé geubeulah dada geupasoe hikmah dan geutôb balek hana bekas operasi dan hana berdarah, setitik pun hana berdarah. Lheueh nyan baru Nabi beurangkat menuju ke langét. Nyoe geukheun Isra perjalanan bumoe, Mi'raj perjalanan langét. Geukheun teuk Isra Mi'raj. Ya, makanya sigohlom salat umat nyoe geuyue peugleh até. Peugleh até ilée. Kheun Imam Al-Ghazali, "As-salatu mi'rajul mu'minin." As-salatu mi'rajul mu'minin. Salat itu mi'raj orang mukmin. Tanyoe tasalat, lheueh tasalat langsong geupeuék u langét lé malaikat. Nyoe watée geupeuék u langét, ék leupah tujoh lapéh langét salat tanyoe, nyoe keuh nyoe nyang tapeugah malam nyoe. Bék tasalat-salat na ka taleupah. Nyang keujeuet Nabi, sigohlom Nabi teumbus langét sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh lapéh langét teumbus, sehingga sampai lepas daripada langét ketujoh, Sidratul Muntaha. Nabi hana meusaboh langét nyang meutheun. Watée neuék Nabi deungon malaikat, tok-tok pintoe langét, "Soe di luwa?" "Lôn Jibril." "Deungon soe?" "Deungon Muhammad, kekasih Allah." Brah geubuka langét pertama. Geuék lom meurumpok langét keudua. "Soe di luwa?" "Lôn Jibril." "Deungon soe?" "Deungon Muhammad, kekasih Allah." Buka langét keudua. Neuék lom, tok-tok lom langét, langét keulhée. "Soe di luwa?" "Lôn Jibril." "Deungon soe?" "Deungon Nabi Muhammad, kekasih Allah." Buka langét keulhée. Langét keupeuet. "Soe di luwa?" "Lôn Jibril." "Deungon soe?" "Deungon Muhammad, kekasih Allah." Buka langét keupeuet. Geuék lom. Tok-tok lom langét. "Soe di luwa?" Langét keulimong. "Lôn Jibril." "Deungon soe?" "Deungon Muhammad, kekasih Allah." Geubuka langét keulimong. Langét keunam, tok-tok lom. "Soe di luwa?" "Lôn Jibril." "Deungon soe?" "Deungon Muhammad, kekasih Allah." Buka langét keunam. Neuék lom, langét keutujôh. Tok-tok lom, "Soe di luwa?" "Lôn Jibril." "Deungon soe?" "Deungon Muhammad, kekasih Allah." Buka langét keutujôh. Tujôh lapéh langét hana meutheun Nabi. Karena Nabi khalqa wa khuluqa, ureuëng lagak luwa dalam, hana meutheun langét. Nyoe keuh nyoe hikmah bagi umat. Sigohlom peuék amalan teumbus langét keutujôh, geuyue peugleh até lé. Nyoe keuh nyoe hikmah Nabi geubeulah dada. Kon Nabi kuto até, bukan. Lheueh nyan keuh kheun Imam Al-Ghazali, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Salat nyoe mi'raj ureuëng mukmin. Tanyoe ma ayah lheueh salat. Salat Maghrib, salat Isya, salat Suboh, salat Luhur, salat Asar, kan limong boh watée salat. Lheueh tasalat, alheuh nyan tapuasa buleuen Ramadhan, taboh zakeuet, tatrok zakeuet, tajak haji kana na mampu, tajak umrah kana na mampu, tameuseudeukah sala kadar harta nyang ka geubi lé Po. Pokoknya taibadat tatem. Tatem ibadat, lheueh taibadat geucok amalan lé malaikat geupeuék u langét. Na nyang neupeugah neupeuék amalan lheueh suboh ngon lheueh asa. Neupeuék amalan lom uroe Senin, uroe Hameh. Uroe Hameh nyan uroe teubuka pintoe syeuruga, maka sunat puasa. Ha, geupeuék amalan lheueh suboh ngon lheueh asa. Geucok amalan geupeuék malaikat. Trok langét peurtama geutok-tok. "Soe di luwa?" Kheun malaikat langét peurtama, na peunjaga. "Lôn malaikat." "Malaikat peue?" "Malaikat intat amalan." "Amalan soe?" "Amalan fulan bin fulin. Amalan seumayang, amalan puasa, amalan zakeuet, amalan haji, amalan seudeukah, amalan, banyak-banyak amalan, luar biasa amalan banyak." Kheun malaikat langét peurtama, "Han lôn buka pintoe langét. Han lôn buka pintoe langét. Cok amalan jih, rhom ateueh muka jih. Lemparkan di atas wajahnya, lemparkan di atas wajahnya. Tidak ulôn buka pintoe langét." Karena si peulaku ibadat nyan na peunyakét ghadab bak jih. Nyang keujeuet ureuëng nyang na teusimpan peunyakét ghadab bak diri tanyoe, nyan amalan langét peurtama phon han teumbus. Berarti geucok amalan, geulemparkan ateueh muka tanyoe. Nyang keujeuet pakon taibadat-ibadat na muka hai tem teupleueh. Nyang keu nyan na tadroe keunong lom. Ya, ipo bak sot lom. Ha. Maka peunyakét-peunyakét ghadab hilangkan. Bék na peunyakét ghadab. Marah, bék marah keu gob. Kaya gob bék benci, carang gob bék benci. Gob bloe moto bék benci, gob bloe bék benci, walaupun banyak méuh bék benci. Pakon? Nyang bi mandum nyan buet Allah. Gob luwah lampôh sawét bék benci, Gob luwa, ipeugot rumoh bék benci, gob bloe moto bék benci, gob bloe Honda bék benci. Pakon? Mandum nyan buet Allah. Nyoe tanyoe bak duek hana meukurek keudroe. Krot, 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 imé naté. Igoe ipuwoe kulkas, tanyoe ka ibloe lom. Ani igoe ibloe moto barô lé pané péng, pané péng. Kadang nyang bloe moto nyan kon geubloe cash, kadang geubloe kredit. Maka jih watée geuklakson kon tit, iteubiet kredit, kredit. Su. Nyang tabenci keupeue? Makanya bék beungéh-beungéh keu gob. Gob kadang na jabatan, na pangkat, kadang gob kaya, kadang gob na peungusaha, bék beungéh. Kadang-kadang tanyoe geubri gasien lé Allah lagée nyoe leubeh seunang. Ureuëng kaya mantong le hana pajoh bu. Ceuneuk ureuëng kaya hana pajoh bu tu? Hana nampak pajoh. Inoe hat teungoh seutèl bon aneuk buah, teungoh bayeue gaji aneuk buah. Meukunoe hana nampak jak. Ya kan? Kana na jabatan, kana na hartawan, hana rumpok jak ibadat, hana rumpok jak ceuramah, hana rumpok ikot pengajian, sibuk teungoh uroh-uroh jabatan, sibuk teungoh uroh hartawan, sibuk banyak kesibukan. Tapi tanyoe gob ureuëng kaya mubu hana rumpok pajoh. Itanyoe jabatan han, harta tan, sapeue tan, bu siuroe tujoh goe. Peue jeuet tujoh goe, Teungku? Tujoh pat khauri. Ban beungoh ka khauri peucicam aneuk miet gob ilée ka sigoe bu. Poh 11 ka jak lom pajoh khauri ka bu lom. Alian lheueh luho ka na khauri nujoh ka bu lom. Alian seupôt ka na lom khauri ka bu lom. Lheueh meugreb ka jak samadiah ka bu lom. Watée woe puwoe bu lom. Nyan jabatan han, kaya han, sapeue tan, bu tujoh goe. Nyang na jabatan mubu meurumpok pajoh. Nyo kan? Alèh nyan tanyoe gasien-gasien lagèe nyoe geubi lé Po lé nyoe seunang. Ginjal sehat, jantong sehat, paru-paru sehat. Ya kan? Taék becak dari gampông troh keudéh luwa aman, itintok-tintok lé becak meusapeue tan. Di ureueng kaya, Alphard geuék sakét lam keuieng. Yum moto Alphard saboh M leubeh yum, tapi hana jeuet duek. Watèe peuék lé aneuk, neuék aju, aju sakét keuieng lom. Mangkiban cara nyoe ka mita moto teuhah likot. Peuéh barô jeuet bah. Tanyoe nyang gasien-gasien ateueh becak saboh geuchik tajak hana teupeu-teupeu. Hal nyan tatot kueh beungoh-beungoh, tatot goreng-gorengan keu sinyak beungoh-beungoh. Icok lé aneuk miet pajoh-pajoh teungoh iplueng-plueng rhot di tanoh sampoe-sampoe pajoh lom hana teupeu-teupeu. Padahai ka lheueh rhot di tanoh ka peuet goe ka meugulé-gulé di tanoh. Icok pajoh lom hana peue-peue. Di ureueng kaya watèe rhot, "Bèk cok lé, bèk cok lé, bèk cok lé, kuman-kuman, banyak kuman." Hai, gobnyan sabab le péng na peue bloe, tengok tan péng sampôh tangan aju. Makanya aman geubi lagèe nyoe lé Po, syukur that-that. Beuet rumpok jak, seumayang meurumpok, nyang keujeuet bèk na teusimpang peunyakét ghadab beungèh keu gob. Ya, peulom taduek-duek binéh rumoh ureueng kaya, beuseunang duek binéh rumoh ureueng kaya. Ya, ureueng kaya peugöt pageue, kapré pageue tanyoe siblah. Ha, ureueng kaya bloe boh drien, hana itamong aneuk, ét bèe na itamong lam rumoh tanyoe. Bèk beungèh-beungèh keu ureueng. Ya, meunan. Ha? Bèk na peunyakét ghadab, takot geutulak amalan langèt pertama. Oh, alhamdulillah, Teungku, tawoe nyoe taubah peunyakét nyan. Alhamdulillah. Langèt keudua. Bang geupeuék amalan lé malaikat trok-trok langèt keudua. Soe di luwa? Lôn malaikat intat amalan. Amalan soe po? Amalan fulan bin fulin, amalan fulan binti fulin, amalan salat, puasa, zakeuet, haji, seudeukah dan sebagainya. Banyak amalan nyoe, banyak, banyak. Keu malaikat langèt keudua, han lôn buka. Han lôn buka langèt keudua. Cok amalan jih, lemparkan di ateueh wajah jih lom. Karena si peulaku ibadat nyan na peunyakét sombong bak jih. Nyang keujeuet nyang sombong-sombong, nyan geutulak amalan bak langèt nyang keudua. Nyang keujeuet punca keusombongan tanyoe nyang nan beureumasalah. Meunyoe geutuléh lam kitab, sebab-sebab sombong manusia nyoe nam boh sebab. Nyoe cit taatô nam boh seubab ék na keunong tanyoe, nyoe na keunong ka geutawoe taubah mandum. Nyang peurtama, seubab sombong manusia karena cantik dan tampan, nyang seubab phon. Asai ka tari bacut, ka meurai. Nyan cit kambong laju nyan. Cit hana peue lé nyang na tajak bak khauri ateueh-ateueh gob hana eu lé. Ulôn ék moto-moto agak meuwah bacut, teubiet lam moto awai teubiet ulée petu ngon ulée ureuëng. Nyan ka cit ka peutimang laju nyan. Sabab mieng geutari, bibi geulagak, idong geumancong, cit paih laju nyan. Keu gob hana yum lé nyan. Sabab tari. Tapi ingat, tari nyan eumpeuen ulat di lam kubu. Nah? Meunyoe tari leubeh tari Nabi Muhammad, tari 150 keu Nabi Muhammad, 50 bagi dua, 25 keu Nabi Yusuf. 25 bagi lom. Bagi keu meuruwa bacut, keu paé bacut, keu ceurapée bacut, ha? Koh keu cangguek bacut. Ha, barô koh keu tanyoe. Nyoe tari tanyoe ka lheueh koh ngon paé. Mandum noh tari, tadong ngon paé, embong maté embong. Ka jih bék dak sombong droe kon tari that. Meunan cit tanyoe-tanyoe ureuëng inong, tari tanyoe ka na beudak. Meunyoe gadôh beudak, meurok nyan ju. Nyan ban. Makanya bék sombong-sombong. Yang penyebab sombong pertama cantik tampan. Dua, sebab sombong manusia yang kedua karena na harta nyang sombong. Asai ka na harta bacut, ka mulai. Gob-gob hana yum lé. Nyang keulhée sabab sombong ureuëng kana na jabatan. Asai ka na pangkat bacut, ka hana yum lé gob. Ya, nyan cit brat aju nyan. Asai ka na jabatan, ka na pangkat nyan, oh ma, ya Allah. Keumang aju punyueng. Dilée ma ayah, sidroe ureuëng kaya peungusaha lom, dobel. Aleuh kaya, peungusaha, raja. Oh ya Allah, harta. Beurgeulimang harta. Oh seupôt, raja nyan jak meu'en ngon guda. Ék guda, jak meu'en dalam jalan. Dikawal, dikawal lé aneuk buah. Hai raja kan dikawal. Jak bak jalan. Watée geujak, su guda. Krik, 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 su tapak guda. Karena raja kan pengusaha, kan bajée kan berlian dum. Bak geujak-jak bak jalan, dub nan peungawal rapat, teumbus sidroe ureuëng gasien. Tiba-tiba teudong aju ikeue gobnyan, ikeue raja ngon unta, ngon guda. Ureuëng gasien nyan geudong, gobnyan ngon unta, ngon guda. Geubi saleuem, "Assalamualaikum." Geubi saleuem ateueh raja nyan. Han jaweueb. Geubi keudua, "Assalamualaikum." Han jaweueb. Peue po sombong. Ureuëng gasien nyan geubot lom, "Assalamualaikum." Han jaweueb. Meugeu-eu han. Geubeudôh ureuëng gasien, geujak bak guda, geutarek bak takue guda, grah geutarek. Kheun raja nyan, nyang peungusaha raya nyan, "Ai, peuleueh. Peuleueh guda lôn." Peue hana muphom? Lôn raja. Lôn peungusaha. Peuleueh, aneuk buah. Peue kuseupôt bak awak nyoe? Ureuëng gasien nyan geudong, geu-eu teuh raja nyan. Até tatham eu keunoe lom. Peuleueh guda lôn. Até-até. Ai, peue peureulée? Seudeukah. Nyoe peureulée seudeukah, u kantô jak, bék bak jalan malée gob-gob. Hana muphom bacut. Pinah, minah, minah dikeue guda lôn. Geumat ju taloe. Ai, nyan jaroe kon gleh that, minah. Keu ureuëng gasien nyan, "Lôn na hajat ngon droeneuh." "Peue hajat?" "Nyoe peureulée seudeukah keudeh jak, bék bak jalan gob neujak." "Lôn hana peureulée seudeukah." "Peue cit?" "Na sipeue-peue lôn neubisik bak punyueng droeneuh." "Peue?" "Neutikui nyak jeuet lôn bisik, kareuna droen di ateueh lôn diyueb, neutikui nyak lôn bisik." Hana meujeulaih. Peue teuma? Geutikui teuk. Ha, ci bisik ju peue? "Lôn malaikat maut. Lôn malaikat maut. Lôn peurupa droe keu ureuëng gasien. Lôn neukalon keuangkuhan droeneuh. Angkuh that droeneuh. Sombong that droeneuh. Barô nyan neumiliki jabatan. Barô nyan neumiliki hartawan. Peue tanpa teurasa Maliki Yaumiddin, raja pada hari kemudian, Allah Subhanahu wa Taala, sombong that droeneuh, angkuh that droeneuh. Geukheun lé raja nyan teuguda, "Kam kot-kot." Neubi idin siat jeuet, jak woe u kantô jeuet. Jak peugah bak aneuk buah lôn, jak peugah bak peurumoh lôn, lôn ka meurumpok ngon droe, neubi idin siat jeuet. Kheun malaikat maut, "Han jeuet. Han jeuet." Neubi lé, kuak woe siat, kuak peugah bak peurumoh lôn, kuak peugah bak aneuk buah lôn, lôn ka meurumpok ngon droe, neubi idin siat jeuet. Han jeuet. Geutarek nyawa ngon ateueh guda. Ateueh guda tarek nyawa, meugroe-groe ateueh guda rhot bak aki guda rhot. Geubeudôh malaikat jak aju. Bak geujak-jak meurumpok ureuëng sidroe teuk. Di ureuëng sidroe teuk nyan gobnyan meusurban. Meusurban, bajée putéh lagak, geujak bak jalan. Meurumpok ureuëng nyan, "Assalamualaikum," bi saleuem. "Waalaikumsalam." Neudok ngiléh, "Göt. Peue seudeukah? Lôn hana péng." "Kon, pane lakée seudeukah lôn." Hana geuturi soe nyan. Neudong lé, "Peue, lôn na sipeue-peue lôn neuk sah bak punyueng droeneuh." "Gét, peue tra?" "Neubi keunoe punyueng jak lôn bisiek." Geukheun teuk, "Lôn malaikat Izrail, lôn malaikat maut." "Alhamdulillah, ya Allah. Nyoe keuh nyoe nyang lôn rindu-rindukan, nyoe nyang lôn harab-harabkan. Walaupun ho nyang lôn jak teutap meurumpok ngon ureuëng nyoe. Nyoe keuh nyang lôn impi-impikan, alhamdulillah, uroe nyoe ka meurumpok, alhamdulillah." Kheun malaikat maut, "Na peureulée woe rumoh, jak peugah bak peurumoh?" "Lôn hana peureulée woe lé." "Kon jak peugah ilée bak peurumoh, jak peugah bak keuluwarga, ka meurumpok ngon lôn, na peureulée woe?" "Hana, hana peureulée woe. Lôn pingin bertemu dengan Allah, lôn pingin bertemu dengan Allah." Geutarek ju nyawöng karab geudong. Inan meuninggai. Nyan neueu beda, ureuëng saleh geuyue woe han geutem. Ureuëng salah geulakée woe han geubi. Nyang keunan bék tapeucangklak droe kareuna na harta dan jabatan. Meunyoe meurumpok malaikat maut beurangkasoe jeuet. Uroe nyoe jeuet pangkat meususon, tapi preh nyoe meurumpok malaikat maut, hana pat peugah haba. Hana pat peugah haba, hayeue that Fir'aun maté, hayeue that Karun, Karun maté, hayeue that Haman maté, maka bék tapeuhayeue droe deungon harta dan jabatan. Nyan, berarti sabab sombong nyang keupeuet, kareuna na harta dan jabatan. Nyang keulimong, nyang keupeuet, sabab sombong manusia kareuna na ilmu. Nyan sombong. Asai ka na iéleumé bacut, ka meulai. Nyang ka keumang punyueng yue. Nyang gob-gob hana yue meulai. Nyang na ureuëng baca khutbah agak-agak ubit bacut ka meunoe yue. Hana jeulaih. Hana jeulaih gob, droe brat jeulaih nyan. Nyang peunyakét rayeuk nyan. Maka jih hanjeuet na dasar sombong bak Iblih. Iblih 20 ribée thon seumeubeuet. Kon beuet, seumeubeuet 20 ribée thon. Kareuna sombong, geubalek nan. Dasar Azazil jeuet keu Iblas. Iblasa, Iblih. Makanya bék sombong-sombong nyang na iéleumé. Nyang taingat-ingat meunoe pih tanyoe. Boh peue tasombong droe teuh. Ulama, kitab geukarang hana sombong. Oke? Hai kitab geukarang hana sombong. Geutanyoe kitab ulama tabaca kok bisa sombong. Agak aneh. Nyang pih tabaca salah paréh. Meutuléh daripada, tabaca dara padé. Simalam beungoh hana rumpok surah nyoe. Meutuléh kumbang, baca kambing. Kiban tapeusombong droe deungon ulama, maka aneh. Makanya nyang na-na iéleumé bék sombong-sombong. Seumeubeuet laju meunurot keumampuan. Ladôm mampu Quran, peubeuet Quran. Ladôm mampu kitab Jawoe, peubeuet kitab Jawoe. Ladôm mampu kitab Arab, peubeuet kitab Arab. Ladôm mampu peurunoe rukon, peurunoe rukon. Ladôm mampu peurunoe dalaé, peurunoe dalaé. Peue-peue nyang mampu peurunoe gob. Bék tameusombong-sombong. Nyoe tem rumpok, hana jeulaih. Hana Teungku Jawoe, Teungku Jawoe. Di Teungku jih pi keunoe hana apa, kitab teulah bari baca. Bèk meunan, makajih nyang malém-malém sombong yo teuh. Makajih nyang malém-malém sombong nyoe teukeut jeuet keu cucoe Iblih. Bèk sombong-sombong. Nah, tapi insya Allah hana. Ha? Aman nyoe peugah huköm mantong. Mudah-mudahan tanyoe hana sombong-sombong. Alheuh nyan sabab sombong lom nyang keulimong. Sabab sombong ureueng nyang keulimong, karena na ibadah nyan sombong. Asai ka na ibadah bacut, ka mulai. Nyoe uroe teuk puasa. Nyoe watèe jak taraweh, jok HP bak aneuk miet. Nyak, ci peutoe siat deungon rukuk beuh. Plak peutoe, cok peutoe peuék bak status. Tuléh lom lagi salat taraweh bareng. Padahai tok dua boh rakaat seumayang. Asai ka na ibadah bacut ka sombong. Meunyoe leupah umrah, teungoh tawaf video call. Teungoh keulileng Ka'bah, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik." Allahu Akbar. Ureueng mantong di Makkah, foto ka iwoe gampông. Ah, malam na ibadat bacut ceurita bak gob 'oh beungoh. Hidong beuklam ka kira aju, kan hana teungeut-teungeut ka kira aju. Hana nyang kubaca Yasin, hana nyang Yasin kubaca Waqiah, kusambong surat Kahfi. Hana nyang kuseumayang lom, kuseumayang sunat, sunat hajat, hana nyang kuseumayang sunat witir. Hana nyang kumaté ratéb, kuzikir sampai seulaweuet ka kira aju. Kok le kira bak gob? Di ureueng deungoe neupeugah ju lé nanti teukira lom. Ka kira, upah jai ceurita. Nyan meunyoe na ibadat bacut ka mulai sombong. Lé peue tanyoe. Nyan tanpa terasa, peulom ibadat-ibadat haji, ibadat umrah. Kadang ayah na leupah umrah, kadang ka meudua goe. Leupah keu lhèe goe. Watèe tawoe tanyoe umrah, ka na teutangga geujak kunjong tanyoe. Jih meunoe, meunyoe jak kunjong ureueng woe-woe musafir, bèk jak keu uroe phôn. Uroe phôn jok keu aneuk peurumoh. Uroe keudua jok keu keuluwarga. Uroe keulhèe jok keu ureueng gampông. Bèk uroe phôn geuwoe ka meucunggok tanyoe. Duek binéh ureueng woe umrah. Di aneuk gobnyan ka rindu keu mak, ka rindu keu yah, ka padum uroe ka rindu. Paih aneuk jak bak ayah, ka na tanyoe. Ka keu idong, iji bak pintoe, ka beutôi pintoe ureueng. Maka uroe phôn jok keu aneuk dan istri. Kadang ureueng nyan ka trép ka rindu, geupah geuwoe bah geuduek-duek lé siat. Aneuk manyak bah ék-ék adoh kok geusiat ilèe. Ha? Bah ék-ék lalu mong ilèe siuroe nyan. Uroe keudua, baru jok keuluwarga, kakak beuradik, peugah-peugah haba, jép ie zam-zam. Uroe keulhèe baru jak tanyoe ureueng gampông. Jadi, watèe tajak tanyoe keunan bak rumoh ureueng woe umrah, ureueng woe haji, kadang haji ka lhèe goe ka geujak. Paih trok tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku Haji?" "Nyoe, tapi yo, göt." "Ah, taduek, taduek, göt." "Ah, na ie zam-zam, Teungku Haji?" "Alhamdulillah, na, insya Allah, na, na." Geuhôi ju peurumoh. "He." Biasa sekali kawin, he. Nyoe gohlom kawin ka nyoe adik, abang, abi, umi. Nyoe gohlom kawin. Nyang kali kawin, hak, he, bak dapu. Ai, peue Teungku Haji? Taboh ie keu jamé nyoe, ie zam-zam. Ah, jeuet, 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 jeuet. Ah, hai, keunoe tajak ilèe, geuhôi keudua goe. Peue nan, Teungku? Ka nyoe taboh ie. Taboh ie keu jamé nyoe kan, keu cangkir nyang lôn jak keudua, beuh. Keu cangkir nyang lôn jak keudua. Geupeudeungoe bak jamé. Leupah peurumoh jak bak dapu, jamé roh tanyong. "Teungku Haji ka lhèe goe u Tanah Suci?" "Alhamdulillah, insya Allah, insya Allah, insya Allah. Ka lhèe goe, ka lhèe goe, insya Allah, insya Allah." Nyan pahala haji ban lhèe goe meusineuk tadi tinggai. Pakon? Karena sombong. Jak peuleumah, man cara peugah haji lhèe goe carông. Lika-liku rot cangkir hom peugah. Man meunyoe geupeugah langsong ka hana mangat. Ah, nan teupeu, lôn ka lhèe goe. Man kan gura dak hi. Cara peugah rot cangkir. Ah, dia meunyoe ureueng sombong le cara peugah. Lagèe tanyoe tawoe inoe, teukeun singoh ka ceurita bak gob. Hai peue ka neupeu, ah. Itu lé tangga, hana bah buang. Beuklam kon batée keuh, kuwoe ceuramah kan. Jadi, iteutam miong saboh. Miong, nyoe ubé raya miong itam. Ha lheueh nyan ada kiban rak bintéh itamong ju dalam. Teukeujot lôn, lôn cok HP, lôn rom awak, lôn soh wateuh. Ka beukah HP iPhone. Nyang peureulée peugah bak gobnyan na HP iPhone, man cara peugah rak miong. Ma miong nyan ho, peue ho ka itamong dalam. Itamong u dalam ka keudeh geuwoe ayah namiet teukeujot nyan geucok gob nyang poh geurhom laju meukeunong teuh kaca moto. Nyang peureulée peugah rumoh gobnyan na moto. Teuma miong nyan ho ya pane na ka itamong lam kama. Ka jiplueng-plueng lam kama ka habéh beukah spring bed. Nyang peureulée peugah rumoh gobnyan na spring bed. Teuma miong nyan hai jak po jak ka jiplueng-plueng masa rumoh ka iék nyoe ka igrok teuh kulkas, ka isipak komputer. Nyang peureulée peugah rumoh gobnyan na komputer. Teuma miong nyan ho pane na ni teubiet ka iplueng-plueng masa rumoh han. Aneuk jiwoe aneuk miet. Alah kiban jih teukeujot jih meugah Honda ka reubah Honda. Honda Warrior. Nyang peureulée peugah rumoh nyan na Honda Warrior meuhai Honda nyan trok 50 juta. Teuma mieng ho pane ka jiplueng dapu. Trok bak dapu ka jigrok-grok meusaboh nyan rak-rak ka habéh reubah piréng-piréng ka habéh hancô. Alèh nyan meuho nyan pane rak likot na teuha jeunla saboh. Nyan geura jeunla nyan grok. Jigrok keudeh luwa, keudeh lam kulam reunang. Nyang peureulée peugah rumoh nyan na kulam reunang. Ma mieng nyan ho ka igrok lam kulam ka maté. Maté mi habéh ceurita. Nyang peureulée geuneuk peugah bak gob asoe rumoh gobnyan. Cuma cara peugah licik rak miong cara peugah. Meunyoe gato saboh-saboh bak ureuëng keu hi that jih nyan. Cuma cara peugah nyang keu nyan peunyakét sombong. Asai ka na ibadat bacut, ka peugah-peugah bak gob. Bék ceurita-ceurita ibadat bak gob. Nyan, nyang keunam, sebab-sebab sombong. Yang pertama, karena cantik dan tampan, kedua karena na harta, keulhée karena na jabatan, keupeuet karena na ibadah, keulimong karena na iéleumé, nyang keunam karena banyak kawan nyang sombong. Asai ka lheueh ngon, ka mulai, ka keumang punyueng. Nyan sebab-sebab sombong. Jadi nyang geutulak amalan langét keudua karena na, maka jipinah peunyakét nyan bék geutulak amalan. Langét keulhée, geucok amalan geupeuék lé malaikat u langét, geutok-tok pintoe langét. Soe di luwa? Lôn malaikat intat amalan. Amalan soe po? Amalan fulan bin fulin, amalan fulan binti fulin, amalan seumayang, puasa, zakeuet, haji, seudeukah dan sebagainya. Banyak amalan. Kheun malaikat langét keulhée, han lôn buka pintoe langét. Cok amalan jih lemparkan ateueh muka jih. Karena si peulaku ibadat nyan na peunyakét bak jih, peunyakét dengki. Geujeuet meunyoe ureuëng na teusimpan dengki, geutulak amalan langét keulhée. Nyang geukheun dengki, beurati tanyoe hana seunang di ateueh leubeh ureuëng laén, nyan dengki. Ha, nyan peunyakét dengki. Alhamdulillah, Teungku, peunyakét nyan tapinah. Langét keupeuet. Soe di luwa? Lôn malaikat intat amalan. Amalan soe po? Amalan fulan binti fulin. Amalan seumayang, amalan puasa, amalan zakeuet, amalan haji, amalan seudeukah. Banyak amalan. Keu malaikat langét keupeuet, han lôn buka pintoe langét. Cok amalan jih, lemparkan teuh muka jih keudeh. Karena si peulaku ibadat nyan na peunyakét ria. Berarti peunyakét ria geutulak amalan langét keupeuet. Langét keulimong, geubeudôh malaikat geucok amalan geupeuék langét keulimong. Soe di luwa? Lôn malaikat intat amalan. Amalan si fulan bin fulin, amalan fulan binti fulin, amalan seumayang, puasa, zakeuet, haji. Cok amalan lemparkan teuh wajah jih. Han lôn buka langét keulimong, karena si peulaku ibadat nyan jih hana rasa sayang sesama manusia. Ureuëng nyang hana rasa sayang keu sesama makhluk Allah, nyoe geutulak amalan langét keunam. Hati-hati peunyakét nyan. Jangankan keu manusia, binatang payah sayang, binatang. Binatang payah sayang. Dubnoe kamoe pernah-pernah neubloe saka neuplè keu sidom. Pura na pernah neubloe saka siteungoh kilo neuplè taloe pageue keu sidom, na pernah? Hana. Nyang na cit minyeuk lampu neuplè. Baygon plè. Oko ya Allah. Dubna ka hana gaséh sayang keu makhluk Allah. Tanpa terasa sidom tapoh-poh sidom lam rumoh. Tasomprot Baygon, tasomprot minyeuk-minyeuk, maté sidom dum-dum na dosa. Sidom soe nan sidom? Soe nan sidom? Sidom basa Aceh, semut basa Melayu. Munzirah nan. Munzirah, makna munzirah saling mengingatkan. Geujeuet sidom na teuh jak-jak keu cukéh-cukéh. Ipeugah bak ngon. Sunat takubah kueh iyup ranjang, ha? Ipeugah bak ngon. Iyup ranjang na boh lu, iyup ranjang na boh lu, iyup ranjang na boh lu. Nyang bunoe saboh gai sidom, sijeuem peunoh teuh boh lu. Alèh pané laén sidom, memang peugah-peugah awak nyan. Nyan sifeuet sidom. Geutanyoe teuh tacok BLT, sidroe tajak, meubagoe hana peugah. Berarti leubeh parah tanyoe ngon sidom lom. Geujeuet sidom bèk neupoh-poh sidom, neusayang keu sidom, bèk neuilanya-ilanya. Karena sidom nyan makhluk Allah. Manok bèk poh-poh manok. Peue mantong binatang bèk tailanya-ilanya. Man la yarham la yurham. Hana tasayang keu nyang laén, han geusayang tanyoe lé Nyang Maha Penyayang. Sayang sesama makhluk. Bèk meubeungèh-beungèh, bèk meubenci-benci, bèk tameufitnah-fitnah. Karena tasayang keu ureueng laén, sama juga geutanyoe akan tasayang keudroe teuh. Ya, berarti meunyoe ureueng hana sayang keu ureueng laén, nyoe pun geutulak amalan singoh watèe geupeuék lé Allah u langèt. Maka nyoe kheueh penyebab tanyoe amalan pakon han geutueng, karena nyoe tersimpan penyakit-penyakit dalam dada. Maka hilangkanlah penyakit nyan. Nyoe kelebihan salat. Alèh nyan mak, ayah, teungku sekalian, tanyoe seulama udép geubi kawan lé Allah lhèe droe kawan seulama udép. Nyang peurtama, kawan nyang peungon tanyoe dari sakét sampai maté, harta. Nyang keudua, nyang peungon tanyoe dari maté sampai u kubu, keuluwarga. Nyang keulhèe, nyang peungon tanyoe dari kubu sampai geutiyup sangkakala, nyan amal keubaikan. Seulama udép lhèe droe ngon, dua nyang woe balek, sidroe nyang jak sajan. Nyang peurtama, nyang peungon tanyoe dari sakét sampai maté, harta. Le harta, ipeungon tanyoe jiôh. Dit harta, ipeungon tanyoe ék posyandu. Sakét, ék posyandu ipeungon. Na harta bacut, ipeungon trok u Banda. Na harta bacut teuk, ipeungon trok u Medan. Na harta bacut teuk, ipeungon trok u Peneng. Na harta bacut teuk, ipeungon sampai trok u luwa nanggroe. Le harta jiôh ipeungon. Óh trok keudéh luwa nanggroe, meuninggai. Ikheun lé harta, "Wahai sahéb lôn, wahai po lôn, gata ka mita lôn dari beungoh sampai seupôt, malah malam-malam ka cari lôn, tinggai seumbahyang, tinggai puasa, tinggai jak beuet, tinggai zikir, tinggai seulaweuet, tinggai ibadat bak ka cari-cari lôn. Lôn seutia keu kah, óh teusot nyawöng. Seulamat tinggai, seulamat jalan, wahai sahéb lôn," nyan kheun harta. Geujeuet dak tateumita that pih harta seutia geutanyoe ék teusot nyawöng. Meuka hana harta nyang jak duek lam kubu ka hana. Nyang keu nyan ék nan seutia, beurangkaban jeuet tamita ék nan seutia. Icok lé ngon keudua. Dari teusot nyawöng sampai puwoe gampông. Troh gampông iseumanoe, ipeugafan, iseumayang, itanom. Troh bak kubu, lheueh itôb kubu. Dikheun lé keuluwarga, "Wahai ayah, wahai ibu, wahai anak, wahai istri, wahai suami, ulôn lôn seutia keu droen éh teupi kubu. Barokon neusayang keu lôn, ho nyang lôn lakée jak neuba. Malam beuet lôn lakée pajoh bakso, neuintat lôn bak bakso neupré beuet. Alèh nyan, droeneuh hana tem jak seumayang kareuna bak neujaga lôn, bak neukeumiet lôn, bak neusayang keu lôn, tapi lôn seutia keu droeneuh ék teupi kubu. Seulamat tinggai, seulamat jalan." Ka iwoe. Peurumoh diwoe, harta diwoe, lakoe diwoe, abéh woe mandum. Dari kubu sampai geutiup sangkakala, nyang keunyan amal keubaikan. Cuma bak dubnoe ka umu teuh, lhèe droe ngon, nyang paleng le tameungon ngon teuh. Peue nyang woe balek, peue nyang jak sajan. Nyan, han droe peugah ngon. Kiban droe peugah dah. Hai dubnoe ka umu ka teutimang-timang keudroe teuh. Hai meunyoe kumita hareuta nangku dari beungoh sampai seupôt. Tapi meunyoe kujak beuet sang hana. Alèh nyan tageuseumayang lagèe haba nyan cit nyang na. Le tinggai. Ha, nyan ka jeuet seumiké. Nyoe nyang peungon tanyoe. Makanya, watèe tanyoe sakét, ipeungon lé keuluwarga, lé hareuta. Tanyoe maté, ipeungon lé keuluwarga. Tanyoe lam kubu, ipeungon lé amal keubaikan. Nyoe keuh nyoe neukheun lé Imam Al-Ghazali, limong peukara gob cok. Nyang peurtama, hareuta dicok, geucok, nyawöng geucok lé malaikat. Nyang keudua, hareuta dicok lé waréh. Nyang keulhèe, asoe dipajoh lé ulat. Nyang keupeuet, tuleueng dipajoh lé tanoh. Nyang keulimong, amalan dicok lé gob. Nyang peurtama, nyang geucok lé gob, nyawöng geucok lé malaikat. Nyang keudua, hareuta dicok lé waréh. Nyang keulhèe, asoe dipajoh lé ulat. Nyang keupeuet, tuleueng dipajoh lé tanoh. Nyang keulimong, amalan dicok lé gob. Limong macam gob cok, habéh mandum. Nyang keujeuet dak taudép lam donya nyoe, dak tatumpok-tumpok, tatamon-tamon, teutap milék gob. Angén sigoe saho, mata uroe sigoe saho, beungoh teurumoh tanyoe, seupôt teurumoh gob. Uroe nyoe moto tanyoe, singoh moto gob. Uroe nyoe peurumoh tanyoe, singoh peurumoh gob. Uroe nyoe lakoe tanyoe, singoh lakoe gob. Uroe nyoe sawét tanyoe, singoh sawét gob. Watèe tanyoe ka maté, teutap icok lé gob. Oh, Teungku, han lôn bi. Ék mungken tawoe lam kubu tajok trok sawét lom. Tajak ubak sawét, gapeuh lé idong inong mikat. Ali tapa boh sawét, tamé bak toke sawét, toke-toke iblueng. Ah, mungken. Makanya nyoe dak neutamon-tamon, neutumpok-tumpok, tinggai keunangan. Nyang sawét nyan akan nidong bak sot, tapi tanyoe akan tinggai keunangan, hareuta dicok lé waréh. Nyang cukôp sakét tipeue. Tanyoe nyang tamon-tamon hareuta, dari beungoh sampai seupôt tatumpok-tumpok hareuta banyak berlimpah, seudeukah han tabi, umrah han tajak, haji han tajak, tatamon-tamon. Oh ya Allah, kriet subhanallah. Trok ureuëng taseudeukah han geubi. Seudeukah bacut. Lôn lakée meu'ah. Leumbot awak lakée, leumbot awak tulak. Dub nan hareuta peukah han geujok seudeukah. Dek keunan ureuëng seudeukah, seudeukah bacut. Göt, göt. Jok ju, mana udah, empat. Nyang keu nyan nyang tinggai, nyang keu nyan nyang tinggai. Aci neueu lé. Taudeb 40 thon kah. Tapajoh siuroe bu leubeh kureueng saboh plôk susu, takheun sidroe-droe. Nyang ka lheueh takoh mandum ju. Padum ton ka u likot moh? Padum ton ka likot moh sidroe-droe ureuëng? Nyan meunyoe tacok nyan nyang ka meuton nyan ka jeuet keu baja, tacok taboh bak campli, maté campli. Han jeuet keu buet baja manusia, maté campli seu-uem. Tapi meunyoe baja lumo, baja keubeue, baja kaméng, jeuet tapeuduek bak campli, tapi baja manusia han jeuet keu buet, dub nan ka u likot moh nyang ka tapajoh, peujeuet seudeukah kriet. Ureuëng seudeukah meutamah gét akai, nyang brok-brok akai beu le seudeukah. Dilée seujarah dan kitab, sidroe sayed cukôp brok akai. Sayed nyan berarti tuan. Na lamiet saboh lam rumoh. Hana meurdehka-meurdehka paih treb. Saboh uroe meuhôi teuk, "Hai lamiet, noe jak ilée." "Peue tuan?" "Nyoe pat péng 4 dirham, kajak keudeh u keudè kabeulanja siat." "Göt." "Bèk treb kawoe." "Göt." Cukôp brok akai. "Bèk göt-göt, nyoe treb kawoe ka eu beuh." "Göt." Icok péng 4 dirham di lamiet, ijak ju keudè. Troh keudeh u keudè, ka tan teuhah keudè. Mandum tutôp. Nyang na ureuëng sidroe teuduek bak pangku keudè, bak pangku ikeue. Geutanyong lé ureuëng nyan, "Oh ya, Ya, beulanja, peue na teuha keudè. Uroe nyoe keudè tôp mandum. Peue jeuet tôp? Beuet, beuet meuseujid, beuet. Na nyang seumeubeuet Syekh Pulan, Habib Pulan. Meunyoe gobnyan seumeubeuet, nyoe ureuëng mandum tôp keudè jak beuet. Ka keuh geuduek ateueh sayed, lam ié nyan iduek bak keudè preh teuha. Teungoh iduek-duek tinggai. Halah peue taduek inoe. Tajak keudeh meuseujid, taikot beuet nan cit manfaat. Peue taduek inoe, tapreh nyan meujan teuha. Ibeudôh lam ié nyan mijak ateueh meuseujid. Nyang péng lam jaroe jipeuet dirham jak beulanja. Enteuk woe beuet ka teuha tam bloe. Trok keudeh meuseujid, ureuëng teungoh beuet. Beuet ramé ureuëng beuet. Di jikôt beuet. Ka keuh lheueh tôp beuet. Ka lheueh dumpeue-dumpeue, ibeudôh hana manyak sidroe, iék ateueh mimbar seumeubeuet. Ateueh bak gurèe seumeubeuet. Syekh bak gurèe seumeubeuet. Ibeudôh hana manyak nyan iék ateueh. Seudeukah bacut. Ilakèe seudeukah bak ureuëng seumeubeuet. Geutameuho pih lakèe jih. Di teungku nyan, di syekh nyan hana roh geumè péng. Oku, ya Allah, aneuk meutuwah, hana roh meupeuék péng aneuk meutuwah. Boh, duek, duek ilèe, duek ilèe, duek ilèe. Iduek ateueh manyak nyan, geubeuet pengumuman. Pengumuman seluruh jamaah beuet, soe nyang na mudah raseuki, neuseudeukah keu aneuk manyak nyoe. Nah, soe nyang tem seudeukah, lôn meudoa lhèe boh doa. Soe nyang tem seudeukah keu aneuk manyak nyoe, lôn meudoa lhèe boh doa. Lam miet bunoe, ideungoe jih. Soe nyang tem seudeukah geumeudoa lhèe boh doa. Iplueng aju jih lam kawan. Iplueng aju keunoe iék ateueh mimbar. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Keu soe lôn seudeukah? Keu aneuk manyak nyoe. Icok ju péng nyan. Nyoe pat seudeukah. Nyang péng gob. Ka lheueh jok péng 4 dirham. Alhamdulillah, keu aneuk manyak nyan. Lôn jak woe, göt woe ju. Di lam miet bunoe ngon ka hana lé péng jih. Ka iduek jih, ka iduek jih teuma. Geukheun lé syekh nyan lé gurèe, lé Habib. Peue na lom? Kan, lôn preh doa lôn. Peue doa? Hai singoh neupeugah soe nyang tem seudeukah, neumeudoa lhèe boh. Teuma, neumeudoa lé, lôn yakin lôn meunyoe doa, neumeudoa di droen, geuamin lé ureuëng beuet, Allah geukabulkan, kareuna nyoe ureuëng teungoh beuet. Maka jih lôn bunoe kok seudeukah aju, yakin that-that doa geutueng. Peue doa lom doa? Nyang peutama, neumeudoa lôn nyoe lam miet. Neumeudoa lôn beumeurdeka. Nyang keudua, neumeudoa sayed lôn. Kok brôk akai, neumeudoa brôk akai beujeuet. Nyang keulhèe, nyan seudeukah ata kujok bunoe, nyan péng ngon nyang jak beulanja. Neumeudoa that beumudah raseuki, bèk kubayeue péng ngon nyan. Ka di syekh, meudoa tu. Geumeudoa, geumeudoa, geuamin lé ureuëng beuet. Lheueh meudoa nyan, rhot muka-muka, lheueh teulheueh, ijin ka iwoe ka hana lé péng ngon beulanja. Ka kiwoe ju jih. Troh keudeh u rumoh, sayed, tuan bunoe, ka meuwék-wék rumoh. Hai dari beungoh ijak hana iwoe-woe. Iwoe pih seupôt. Ka seupôt iwoe hana ipoh sapeue lom. Iwoe ju ngoh, ngoh, ngoh keudeh u rumoh. Troh u rumoh sayed ka meuwék-wék. Oh, ma kah. Kuyue beulanja dari bunoe beungoh sampoe inoe hat kawoe lom ka puwoe tan sapeue. Pép, pép. Kheun lam miet, "Tuan, saba ilèe, saba ilèe. Hanjeuet meunan nyoe, deungoe ilèe. Peue deungoe ka bunoe kajak? Péng lôn ho kamé." "Saba, saba, saba. Duek ilèe, duek ilèe." "Peue saba-saba, péng ho kamé?" "Duek ilèe, wah, bèk lé meunan. Beuteunang tanyoe bacut." "Peue teunang-teunang, péng lôn ho kamé?" "Bunoe beungoh, kujak u keudè jak beulanja. Jak beulanja. Bunoe keudè teutôp. Ureuëng jak beuet mandum, hana teuhah keudè meusaboh pun. Ureuëng jak beuet dum taat, ka lagèe droen duek nyan rumoh." Kheun gobnyan lé phon. Teuma, hai peue teuma na ureuëng sidroe na péng kuat duek ngon nyan lom, ka kujak meuseujid wai keu beuet. Teuma, hai lheueh nyan ka lheueh tôp beuet. Di syekh nyan gurèe meunoe Habib geupeugah pengumuman, na neumiet ilakèe seudeukah, nyang hana mè péng. Nyang geupeugah pengumuman, soe na mè péng seudeukah, geuseudeukah, geumeudoa lhèe boh. Teuma, péng lôn ka kujok u jih. Teuma, Hai sabab geupeugah hai teungku nyang geumeudoa lhèe boh doa. Peue doa ka meudoa? Nyang peurtama ku meudoa lôn beumeurdehka. Kheun Said, kah ka meurdehka. Langsong meurdehka ikeue jih ju, kah ka meurdehka. Nyang keudua peue ka meudoa? Nyang keudua ku meudoa, droen beugöt akai ju. Nyang salah beugöt akai nyan, ka hana brôk akai kulét. Nyang keulhèe peue ka meudoa? Nyang keulhèe ku meudoa beumudah raseuki, sabab péng nyang droeneuh jok ka kuseudeukah keu aneuk yatim jih meunoe. Seunyum Said nyan. Geubeudôh Said, geutamong lam kama, geutarek péng 40 dirham teuk. Geucok péng 40 dirham, nyoe pat péng. Kah ka meurdehka, cok péng nyoe puwoe jeuet keu modal. Nyang 4 dirham teuk hana payah bayeue lé. Nyan keuleubehan seudeukah. Nyan péng gob lom. Makanya dum péng gob dum nan keumuliaan, apalagi péng droe. Man teungku kamoe ureueng inong ék jeuet meucok péng lam dompet lakoe kamoe seudeukah. Nyan bèk. Ata ladôm ureueng inong meunoe pih hana mandum. Até lakoe jak manoe bak mon, geutamong lam kama, geusalop dompet. Nyoe ho meusaho oi yo. Lakoe teungoh manoe, geumubuet ju geutarek ju lhèe ôn geusak ju ho lam jeuet. Lakoe lheueh manoe tamong lam kama, tamong lam kama lheueh sampoe ôk mandum pakèk bajèe-bajèe ka lheueh leungkap dumpu-dumpu, cok dompet pasoe lam nyoe. Rupanya péng sawét gob. Hana bileueng-bileueng lé hareuta gob ju. Troh keudéh u keudè. Ah, kiban ma? Peugah ié tu. Gèt. Ai, wan, keunoe aja lé. Kuah, nampak péng kah? Padum péng, ah? Nyoe bang péng droeneuh 4 dum blaih 16 juta. Gèt, bileueng-bileueng tu. Bang, han sép lé hareuta. Bèk bang ngon kon, hana kumat lom péng nyan, hana tajok lé bunoe toke. Hai bang, beutôi lé hareuta han sép. Bileueng tu, peuma nyang keu, pat karôt nyoe teuma. Kacok nyoe jih lé, kacok nyoe lé. Kuwoe wak seutôt lé. Peue karôt lam kama bunoe, peue ka kumat lé luweue. Woe teulakoe seutôt-seutôt lam kama salok teumpat-teumpat, ka tarumpok. Yuk-yuk panteue lôn rumpok. Dah ka habéh luweue-luweue geusinthong ka habéh balek-balek tarumpok. Hei peurumoh. Hek. Aheuek lom. Peue? Na ta-eu péng lam kama nyoe 300. Hana kunyai lôn. Kon péng gob nyoe. Hana ku lôn. Asai gada-gada péng, keunoe ju. Asai gada-gada péng, dudoe lé gob. Kamoe teuma. Entang gob rumoh ka cocok péng. Adak pih ma kureueng gasien, yah kureueng gasien. Hana peunah dong cocok ata gob. Droeneuh tagada-gada péng tudoh lé lôn, tagada-gada péng tudoh lé lôn. Kadang geusoe ka neujok, neupeugah lôn cok, sabe-sabe neupeugah lôn cok. Entah deungoe gob, deungoe gob, entah tanyoe cok-cok péng di rumoh, entah hana péng teuh. Adak bipih hawa kubajèe, hantom peunah kucok-cok péng droeneuh, adak lewat-lewat es krim, hana kucok cit péng droeneuh. Kutem teundeuk ibadah kucok-cok péng droeneuh. Tapi trok até, sabe-sabe tudoh lôn, sabe-sabe tudoh. Hai, boh peue ka panyang-panyang that ilèe nyang péng 300. Ka iem keudeh hana mampu malèe teunteuk. Kon, na tagada péng tudoh lé gob, tagada péng tudoh lé gob. Lillah kon kucok ilôn. Sumpah. Hana ka hana iem ju keudeh. Boh péng 300, lôn kutanyong kadang na ka pina. Hana u lôn. Bèk hôi lé lôn nak magun lôn. Ah, kupiah putéh lôn ho. Keupeue kupiah? Jak meuseujid. Na kudeungoe sang na geujak Abu Serambi Aceh sang gak seumeubeuet kubaca Yasin sigoe trok kureueng cok péng lôn. Geutôi, lôn cok. Ya, bunoe. Nyang bunoe hana meusoe cok, sumpah seurapah hana meusoe cok. Ban tayue beuet Yasin. Ka meusoe cok. Teubeutôi jih ureueng inong jujur pakon nyoe keudeh. Ai na ka eu péng lôn neupék lôn 300. Na, keupeue kacok péng gob? Keubah lom inan. Tak trép bah na ku eu ijo. Hai péng gob ho kamé hana lé ka kubloe daster lhèe boh. Iho bak lhèe limong kujak nyoe. Keupeue kabloe? Am nyoe hana bi, nyang pat daster sôk uroe. Ngon kupeue daster nyoe ho deungon jak. Mam nyoe tanyoe agam sôk daster. Hana lé tanyoe. Langsong lam ambulan keudeh u Banda Iban. Tapi ureueng inong sôk luweue tanyoe agam hai peuék ambulan, biyeu meunan lé. Tanyoe sôk rok ipeugah tanyoe gila. Tapi ureueng inong sôk luweue tanyoe hana ipeugah sapeue. Ha? Sabab tanyoe ureueng agam tergila-gila di taeu. Bukai lé mak. Nyang peureulèe peugah, seudeukah nyoe meutamah geuakai. Nyang keujeuet harta nyang ka na neuseudeukah keudeh, icok igob teuh meuninggai teuh. Soe nyang seudeukah ié di donya, watée bangkét meurumpok ié. Soe nyang seudeukah makanan di donya, watée bangkét meurumpok makanan. Soe nyang seudeukah bajée di donya, watée bangkét meurumpok bajée. Soe nyang seudeukah péng di donya, watée bangkét meurumpok naungan tampông. Jadi mata uroe ka sijeungkai uroe kiamat. Jadi ka na le seudeukah, sehingga na tampông, na naungan. Jadi meunurot péng. Nyoe siribée, kata-kata. Ikheun peujeuet kata-kata siribée. Peule seudeukah, 100, 50. Alèh nyan nyang seudeukah bajée, meurumpok bajée. Karena tanyoe watée bangkét teungoh watée geuyueb sangkakala, watée bangkét dari kubu teulanjang tanyoe. Hana pakaian, keucuali ureuëng nyang na geubri pakaian lé Allah. Berarti Teungku meunyoe teulanjang teungoh teuteumé kalon-kalon. Nyoe. Gohlom neutanyong di droeneuh ka lheueh geutanyong lé Aisyah bak Nabi. Kheun Aisyah, "Ya Rasulullah, watée bangkét teulanjang teungoh, berarti ka kheueh teungoh meukalon-kalon." Seuôt lé Nabi, "Ya Aisyah, kiban kalon ureuëng teungoh mata meunoe meutangah." Ah, meunoe. Kon sigoe-goe tapeutreun keu nyoe. Kiban na peutreun meunoe meutangah, teungoh meunoe meutangah. Makanya seudeukah bajée di donya. Inong seudeukah bajée inoe, bék teuka meuninggai. Teuka ka lheueh peugafan tanyoe, ka lheueh seumanoe peugafan, ka seumayang, ka tanom, ka leupah tanyoe kubu, ngon na teuduek-duek jamé. Geukheun lé po rumoh, "Kak, bék lé neuwoe, neubuka mari neucok bajée-bajée saboh-saboh neusuroh." Roh ku beutingak ku manyét enteuk. Kan neusok ju saboh-saboh pat lam mari neupiléh-piléh ju teuh, hai, yo teuh. Kita sok ingat keujih dan nampu. Makanya neuseudeukah bajée teungoh udeb neuh nyang iteujeuet sok gob. Bék ta ka meuninggai, icok-icok pih hai sok. Imé lampôh sawét ngon puya-puya maok. Inoe teungoh udeb, mak-mak, seudeukah deh iju jeulubab, jok keu tetangga, ayah-ayah bajée-bajée hana sok lé seudeukah deh. Nyang teungoh pat uma banyak pahala teungoh. Ayah-ayah na mudah rezeki bloe bajée-bajée keu aneuk yatim. Nah, uroe-uroe raya kumpul péng bloe bajée keu aneuk yatim. Aneuk muda gampông nyoe kompak, nyoe kompak singoh mita péng, peusaho péng enteuk beungoh uroe raya. Hôi aneuk yatim jok bajée. Tapi aneuk yatim la yatama ba'da ihtilam, hana geupeunan yatim nyoe ka balek, nyang gohlom balek seutôt nyang aneuk-aneuk jak bak PAUD bak TK nyan yatim. Gusok ulée aneuk yatim rak likot ukeue. Ah, meunoe. Ah, meunoe. Rak likot ukeue gusok. Bék rakeue u likot. Ah, nyoe rakeue u likot nyang mantong mak mantong yah. Nyan rakeue u likot. Meunyoe hana lé yah, rak noe. Ah, keunoe. Teungku na peci aneuk yatim, bék pinah peci. Até peci gusok. Na jilbab aneuk yatim, até jilbab gusok. Bék lé pinah peci-peci gok gusok-gusok, péng 2 ribée. Keuneuk até abéh lôn 2 ribée yo péng. Meukeumiyueb hanse. Nyoe ladôm jok seudeukah keu aneuk yatim, poto lom. Kon hanjeuet poto jeuet. Nyang abang-abang teuwoe keudè bloe martabak, bloe mi bungkôh. Puwoe pat rumoh aneuk yatim jok, "Assalamualaikum, salam dek. Na bang, pat mi beuh?" Ha, meunan. Hana payah bri teupue gob, malaikat ka geucatat. Enteuk ayah-ayah woe, papak nyang woe na péng-péng panen sawét seutôt aneuk yatim, na mudah rezeki, bloe boh-boh manok meusaboh papeuen. Neuk, nampak beuh? Alhamdulillah. Neuk na jak sikula singoh? Nampak péng beuh? Alhamdulillah. Nyan santuni aneuk yatim. Nyoe santuni aneuk yatim watée-watée malam lagée nyoe, sithon sigoe. Biasa malam-malam mulod. Aneuk miet sabe tanyong mak, "Mak, pajan mulod lom?" "Pakon neuk, nak amplop." Kapreh lé nyak tho ukeue. Maka jih abang-abang nyang na mudah rezeki bantu aneuk yatim. Bloe bajée-bajée keu aneuk yatim. Ya, maksud seudeukah bajée. Nyang keudua, seudeukah ié, meurumpok ié uroe kiamat. Nyang keupeuet, seudeukah makanan, meurumpok makanan teuh uroe kiamat. Nyan pahala seudeukah. Nyang cukôp sakét lom, tanyoe nyang tumpôk-tumpôk harta, tém meuninggai tanyoe icok lé keuluwarga. Iweuek aju lheueh meuninggai tanyoe iduek jih mandum. Padum mandum harta? Sawét na 25 hektar. Ci bagi ju lé. Laén pulom na toko di na peuet boh pintoe. Oh, nyan ci buet ju lé. Laén na lom Meuh na pat bak toko, meuh na kubah sang bak nyan bak pajak na 100 manyam. Gét, beuet lé. Iweuet di keuluwarga, abéh diweuet. Icok ju meuh ipeubloe, sawét-sawét ipeubloe, langsong keudeh Makkah. Jak umrah. Jak umrah ngon péng tanyoe. Tanyoe teuh kaya hana jak, hana jak. Tanyoe di lam kubu kurupam lé geupeudua. Oke, malaikat. Pam lé geupeudua. Oke, malaikat. Ayo, lé. Keuluwarga, ipèk Meukah. Keulileng lé Ka'bah, "Labbaik Allahumma labbaik." Tawaf uroe. Péng-péng tanyoe. Tamong syeuruga gob ngon hareuta tanyoe. Udu sakét that. Tanyoe mita-mita tok. Kriet. Tamong, tamong. Keujeuet abang-abang ayah nyang na péng neupeubloe ju neujak umrah keudeh. Peulom ka tuha-tuha tanyoe beurangkat aju, bèk watèe ka göt tuha baru beurangkat. Teuta-ék pesawat awai ék tungkang ayah ureueng. Pramugari dong bak bintéh pesawat. Permisi, bu kaca, bu. Ikheun pramugari, "Allahu Akbar, ibu nyoe." Cok miwa nyang ka peuduek ateueh kursi. Nyoe peue taloe ka peukab sabuk. Nyan paih po pesawat, bai ék pesawat, oh, ka mo lom inan. Gara-gara geumusu nyan man saboh pesawat ka bih yo ureueng. Huh, ka maté lom. Mi neuiem keudeh nyan, ka maté lom. Kaya trép, pesawat nyoe kaya trép. Sigoe-goe musu lé lam pesawat, cuaca buruk, pasang sabuk, galom peugi. Iji pesawat talakèe treun, hana teupat treun. Teukeudi ipeutreun, pat aneuk treun. Peusiteungoh ipo ka peutreun, göt, bah buka aju treun droe nyoe yuk. Makanya neujak aju umrah teungoh mantong sehat. Nyan peugah lé Nabi, "Man zara qabri wajabat lahu syafaati yaumal qiyamah." Soe nyang ziarah kubu lôn wajéb syafaat bak lôn uroe kiamat. Hana le péng jak umrah 32 juta ka uku, ya Allah, Meukah meurumpok jak, Madinah meurumpok jak. Hai Teungku, hanjeuet keu rukon umrah, rukon umrah hana payah, rukon jak-jak hana rukon baca. Ma kiban tajak ho ya jak gob keunan jak droeneuh. Rukon umrah peutama niet, keudua tawaf, keulhèe sa'i, keupeuet koh ôk, tahallul kheun. Keulimong teurtib kabeh. Niet di Bir Ali, tawaf bak Ka'bah, sa'i Safa Marwah, cukôp koh ôk bèk ôk sikureueng lhèe neuk lah. Kabeh. Nyan habéh nyang ka tamong hotel ju, payah na payah rukon umrah. Man bak tawaf nyoe kupeue takheun. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nyan pih jeuet. Man ku hana kheun teupeu jeuet. Ya cit. Jak-jak tok lah. Kira kau hana kheun teupeu wah, ureueng buhun. Sah cit. Cuma eunteuk tacôm batèe. Meunyoe ka na com batèe, ka na lhèe boh cara. Meunyoe tawaf deungon guda, kadang hana hanjeuet tacôm, com ngon tungkat, sentuh ngon tungkat, com tungkat. Kadang-kadang eunteuk tawaf tanyoe toe jeuet tacôm ngon bibi. Kadang hana toe ngon batèe, kadang jiôh com ngon jaroe. Beuet jaroe ateueh batèe, bismillahi Allahu Akbar, com sigoe, beurangkat lé lom, tujoh goe com kabeh. Nya, meunan, man Teungku meunyoe tacôm teungoh tatawaf, takot bateue eunteuk meubalek keue. Tawaf-tawaf ju ilèe bèk lé com batèe. Eunteuk kabeh mandum-mandum tagisa tacôm. Sabab soe nyang com batèe aswad geupeuampôn desya, insya Allah. Ya, sabab nyan batèe syeuruga. Ya, eunteuk ladôm na cit geupaksa jak com. Ladôm jih meusak ureueng hanjeuet sakét até keu gob. Hanjeuet sakét até keu gob tu keudeh. Hanjeuet beungèh-beungèh keu gob. Ya, jak beuleumbut. Ha, ladôm geupaksa cit jak com. Paih geucom gah masén gob. Pane masén batèe rueng gob meucom. Ha, gongkong meunan na masén batèe nyan jih. Hijr Aswad, soe nyang com mulia. Tapi na saboh, Allah Maha Kasih, Maha Sayang. Soe nyang hana meurumpok lom raseuki beurangkat umrah haji, hana meurumpok com batèe aswad, soe nyang com dho lakoe geubri pahala batèe aswad. Ha, raseuki that ureueng inong. Gohlom meurumpok com nyang jiôh com dan kanai rumoh jih lé. Asai lakoe ka iwoe i glé, pak suat droe ka iwoe, pak. Ka peuduek aju bak dho sigoe. Kheun lakoe ka teupeue droe ku itam, asuat ka kheun lom. Mana asuat ka itam. Tapi kebanyakan ureueng inong com dho lakoe teuka meuninggai. Asai ka lheueh geupeugah phan lé Teungku Imum, ka abéh geutôb ka geupeuéh, ka troh ureueng inong. Aku nak lom, kheun Teungku Imum, "Bèk lé, bèk lé, bèk lé. Reuloh gaphan, bèk lé, kaseb, kaseb, reuloh gaphan." Sakét gatuh Teungku Imum. Hai reuloh gaphan pulom. Ié dong ka teuh manyét. Ié mata ka teuh manyét. Kheun Teungku Imum, "Bèk lé, bèk lé, ka jeuet nyan." Sakét Teungku Imum. Kheun Teungku Imum, "Watèe udép lakoe hana jak." Kebanyakan ureueng inong watèe ka meuninggai barô com. Nyang prah pruh, prah pruh keunan bak idong lakoe. Nyan lam idong lakoe kana kapeuh, ka itamong lam idong nyan. Man keupeue hanjeuet com, kon peugah jeuet hanjeuet. Peue na bateue uduk, ureueng maté hana surah bateue. Nyang surah bateue ureueng udép. Meunyoe sidroe com geucom ka bateue, ka cok manyét ka peutamong lam kama ka seumanoe lom. Lheueh seumanoe-seumanoe lheueh peugah phan ka peutamong teubiet lom, ka geubeudôh ka geucom lom, ka bateue lom. Tamong lé lom, monggo com, monggo bateue. Kheun lé manyét, "Hen tamanoe bilé, wok lé ureueng manoe." Hana bateue ureueng maté, nyang na bateue ureueng udép. Makanya bèk neucom-com lé, neucom watèe mantong udép mantong pahala banyak. Nyan, nyan meunyoe peureulèe pahala com batèe aswad. Tapi meunyoe peureulèe pahala haji dan umrah na lom dua boh teuk. Nyoe nyang gohlom leupah-leupah keudeh peubuet nyoe mantong ngon meurumpok pahala. Nyang peurtama, soe nyang seumayang suboh dua rakaat. Lheueh seumayang suboh dua rakaat, bèk neupeugah bah donya. Neubeuet jeuet, neumeuzikir jeuet, neuseulaweuet jeuet. Pokok jih neuibadat sampai jiteubiet mata uroe. Nyan pahala haji dan umrah sempurna geubri. Tamma, tamma, tamma. Sempurna, sempurna, sempurna. Nyoe insya Allah biasa buleuen puasa ramé ureueng peubuet. Sabab buleuen puasa ka hana geujak saho. Maka jih biasa enteuk buleuen puasa suboh ka udép masjid kan. Ha, enteuk lheueh nyan ju, bèk beudôh-beudôh. Bèk peugah bah donya, meuzikir sampai teubiet mata uroe. Tapi beu geula biasa u likot, hana geuteubiet-teubiet. Rupanya reudôk. Geu-eu jeuem sigoe ka poh 11, oh, ka lheueh teubiet lom. Makanya beu ikhlas. Ha. Nyang pertama. Nyang kedua, nyoe pahala haji dan umrah. Soe nyang ziarah kubu ureueng syik bak uroe Jumaat, geubri pahala haji dan umrah juga. Uroe Jumaat neujak bak kubu mak, bak kubu ayah, neuziarah kubu beliau, dapat pahala haji dan umrah. Nyang keunan raseuki toe kuburan mak, toe kuburan ayah. Tiep uroe Jumaat tateumé jak. Ureueng inong lheueh boh bu keu lakoe, lheueh boh ié, lheueh siap keu lakoe teupeu, tueng uduk-uduk, tôb ulèe-ulèe, jak bak kubu mak. Keu lakoe, nyan ho, nyan umrah. Oh, umrah ka likot-likot moh sidroe. Soe nyang jak kubu mak, kubu ayah, geubri pahala haji dan umrah. Nyan, teuma trok bak kubu mak, bak kubu ayah, bi saleuem. Soe mantong meurumpok kubu teutap bi saleuem, nyang bèk kuburan kafé. "Assalamualaikum, Mak." Saleuem geubagi lhèe. Na saleuem wajéb jaweueb. Na saleuem hanjeuet jaweueb. Na saleuem hanjeuet tadeungoe geujaweueb. Saleuem wajéb jaweueb. Saleuem hanjeuet jaweueb. Saleuem hanjeuet tadeungoe jaweueb. Nyang wajéb jaweueb, saleuem nyang geubi seuiman seuagama. Contoh, ulôn bi keu teungku keu mak, "Assalamualaikum." Droen jaweueb, "Waalaikumsalam." 10 pahala. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." 20 pahala. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." 30 pahala. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh." 40 pahala. Ha, lôn yakin tanyoe mandum awak 10. Sai na ureueng bi saleuem, "Assalamualaikum." "Salam, piôh." 10. Nyang le pahala, "Waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh wa maghfiratuh Wa ridwanu, nyan nyang le tabalah. Nyan panyang ju, panyang. Tatrok jamé rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, wa maghfiratuh wa ridwanuh." Ya. Ban geubuka pintoe, ka teuh lé jamé ka iwoe. Ipike jamé peue hana ureueng di rumoh. Rupanya pabéh saleuem ilèe. Nyan saleuem wajéb jaweueb. Dua, saleuem hanjeuet jaweueb. Saleuem dalam seumayang. Teungku Imum ka na geubi mikropon, teuh abéh tasyahud, "Hamidum Majid. Assalamualaikum warahmatullah." Makmum, "Waalaikumsalam." Bèk geujaweueb saleuem Teungku Imum. Nyang geukheun saleuem hanjeuet jaweueb. Dua, tiga, saleuem hanjeuet tadeungoe geujaweueb. Tabi na pih hanjeuet tadeungoe. Saleuem kuburan. Tatrok kubu, "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." Pih hanjeuet tadeungoe. Nyoe jeuet tadeungoe pih hana jeuet bi. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." Teuk-teuk that goe kajak bak lôn. Nyang pane na, silop tinggai gadôh ureueng. Makanya hanjeuet tadeungoe. Trok bak kubu mak, bi saleuem, "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." Geuduek ju bak ulèe kubu, baca surat-surat Yasin boleh. Nyan jak bak kubu. Soe nyang ziarah kubu mak, kubu ayah uroe Jumat, geubi pahala haji, umrah dan sempurna. Tidua dapat pahala. Nyan boh kai lé. Jadi nyang peureulèe peugah bunoe, harta dicok lé gob. Nyang keudua, nyawöng geucok lé malaikat. Ha, nyawöng. Lôn keumeung tanyong bacut. Nyawöng na lam tuboh? Na nyawöng lam tuboh? Pat iduek? Pat iduek? Hom pokoknya na nunggu. Nyan kan biasa ureueng debat-debat Allah di langèt. Karena sabab nyoe keu buleuen Rajab, Nabi geuék u langèt. Peugah Tuhan geuduek i langèt. Sabab Nabi geuék u langèt, berarti Tuhan i langèt. Nyan meunyoe nyang peugah Tuhan di langèt, neutanyong bak ureueng peugah nyan, nyawöng pat iduek? Allah wajéb wujud. Allah hana teumpat. Allah hana berbentuk. Meunyoe tapeugah Allah geuduek i langèt, berarti ka meuteumpat. Man pat geuduek? Di bawah aras. Ha, ka jeuet. Sigohlom na aras pat geuduek? Soe awai na Allah ngon aras? Soe awai na? Awai na Allah. Meunyoe peugah geuduek di atas aras, sigohlom na aras pat geuduek? Pasti jawaban jih, "Bak teumpat droe, Teungku." Tanyong lom, "Bak teumpat droe pat geuduek?" "Bak teumpat droe, Teungku." "Bak teumpat droe pat geuduek?" "Bak teumpat droe, Teungku." "Bak teumpat droe pat geuduek?" "Pokoknya bak teumpat droe, Teungku." Nyang keujeuet meunyoe meudawa-meudawa mé pokoknya, nyan hana jeulaih. Kon sering nyang asai ka bak ujong-ujong pokoknya. Nyan sama lagèe tanyoe pakat ureueng jak u keubon. Jak u keubon lôn gak, peubuet, na boh drien. Nyan pasti. Jak u keubon lôn gak, peubuet, na boh rambot, pasti. Jak u keubon lôn gak, peubuet, na boh langsat, pasti. Jak u keubon lôn gak, peubuet, pokoknya kajak ju lé. Nyan na peue ya. Trok keudeh tanyong, "Pat boh drien?" "Pokoknya." Tijeulaih pokoknya. Kali peugah meunoe bak tanyoe pokok man, tanyoe hana peue ya. Maka jih ureueng meunyoe ka meudawa-dawa mé pokoknya bak ujong nyan hana jeulaih. Allah kan di langèt, Allah kan di bumoe, Allah kan di timu, Allah kan di barat, Allah kan di tunong, Allah kan di laôt. Pat cit Allah? Ma'ana Allah sajan tanyoe, kon toe zat toe sifeuet. Maka jih Allah wajéb wujud, Allah tidak bertempat. Maka nyawöng na lam tuboh, tapi nyawöng hana teuteumpat iduek. Dum nyawöng hana teuteumpat iduek, bèk tanyong-tanyong Allah pat teumpat. Nyang tanyong-tanyong teumpat benda, Allah kon benda. Maka kon benda bèk tanyong-tanyong teumpat. Meunyoe dalam ilmu tauhid, keu Allah bèk na peuet boh kalimat keu Allah. Nyang peurtama bèk na kalimat aina. Aina, di mana Allah? Nyan bèk na. Keudua kalimat kaifa, bagaimana Allah itu? Nyan bèk na. Keulhèe kalimat kam, kam, berapa Allah itu? Nyan bèk na. Keupeuet kalimat mata, kapan Allah itu ada? Nyan pun bèk na. Berarti peuet boh kalimat bèk mengarah keu Allah. Peurtama kalimat aina, keudua kalimat kaifa, keulhèe kalimat kam, keupeuet kalimat Mata, kapan Allah itu ada? Nyan bèk na. Nyan maka jih lôn peugah bunoe nyawöng. Nyawöng na lam badan, tapi hana teumpat iduek. Tapi nyawöng nyoe na masa geucok. Pajan geucok? Bèk lé, soe gèt geupeugah maté ngon geusöm? Soe gèt? Soe gèt geupeugah maté ngon geusöm? Soe gèt? Geupeugah. Nyoe geupeugah malam nyoe na nyang pucat. Maksud geupeugah lé, geutreun malaikat geupeugah yue reuda rumoh. Ah, kah meuninggai lusa. Kah meuninggai sibuleuen teuk. Kah meuninggai 2 uroe teuk. Kah meuninggai 2 thon teuk. Kah meuninggai eunteuk malam poh 3. Nyang meuninggai poh 3, nyoe hana nyaman lé bak duek. Nyan teuduek takheun, ék martabak. Kacang ék. Kon kok bloe ilong. Piyek meunan tak tahu. Poh 3 meuninggai. Di tapajoh martabak meuhi teumé geuléng han lé. Soe gèt geusöm ngon geupeugah? Gèt geusöm, meunyoe geupeugah ngeri. Ngeri ngon geupeugah. Takot. Tapi na tapi. Na bak kayèe neupeujeuet lé Allah di bawah arasy sibak bak kayèe, nan kayèe Sajaratul Muttaqin, bak kayèe takwa. Sidroe ureueng saboh ôn, saboh ôn sidroe ureueng. Siôn-ôn sidroe ureueng, siôn-ôn sidroe ureueng. Padum na ureueng lam donya nyoe nyang keudunan ôn nyoe. Watèe ka trok masa teulheueh, teulheueh, teulheueh siôn-ôn seupôt nan. Nan tanyoe meulayang-layang rhot lam leumong malaikat. Geucok malaikat nan si fulan, geujok bak malek maut. Nyan meunyoe ôn kayèe ka teulheueh, di langèt ka maté. Di donya mantong meujak-meujak 40 uroe teuk. Meunyoe tahe-tahe that, meunyoe ria-ria that. Nyan tanda ôn kayèe ka teulheueh. Nyoe kheun ureueng jameun, ka rhot roh kheun. Ka roh rhot ôn kayèe ka teulheueh. Nan gobnyan ka teulheueh, ka teulheueh bak cabeueng, seupôt nan. Nyang keuh meunyoe di bumoe mantong udép, di langèt ka geucap maté. Di bumoe meunyoe tahe-tahe that, meunyoe ria-ria that. Adak teuduek bak keudè hana nyaman lé tahe. Tapi meunoe bèk singoh neujak bak keudè na kusok-kusok bak rueng nyoe sang ka hana trép lé. Nyoe ka jeuet ka meudareutép jih boh. Meuri ôn kayèe ka teulheueh. Geujok nyan ka iem keudè. Nyoe masalah jih utang nyoe hana ngon bayeue. Hana taturi teuh tahe meuninggai, teuh tahe. Hana péng hana turi. Keujeuet ladôm kan nyoe ka teulheueh ôn kayèe haba aneh-aneh. Haba teubiet aneh-aneh, hantom tadeungoe beureukat haba nyan. Nah, tapi tathèe-thèe na 2 uroe, ka trok umu. Nah, nyan hana tatusoe, tapi nyan ôn kayèe ka teulheueh. Nyawöng nyoe na masa geucok lé malaikat. Cuma geusöm lé Allah lhèe boh geusöm. Teumpat, seubab, watèe. Nyoe han geupeugah. Teumpat maté, seubab maté, watèe maté, han geupeugah. Meunyoe maté yue bak u, barangkaho neujak yue bak u meuninggai. Nyoe meuninggai bak moto, barangkaho neujak bak moto meuninggai. Han meuleusét ie ata nyan, barangkali geutuléh. Si Nazim, sahabat Nabi Sulaiman, duek-duek lam istana Nabi Sulaiman. Teungoh duek-duek muncul ureueng teudong bak pintoe istana. Neu-eu di ateueh si Nazim nyan geupandang, trép geupandang, iji kundok. Iceungok lé geu-eu lé, iceungok lé geu-eu lé. Na siat gadôh menghilang. Watèe menghilang ikheun si Nazim bak Nabi Sulaiman, "Ya Nabi Allah Sulaiman, nyang dong bak pintoe bunoe soe nyan?" "Pakon?" "Ka bunoe geu-eu teuh lôn sabé-sabé." Duek-duek meusigoe na geu-eu. "Pakon?" "Ka bunoe ka geu-eu teuh lôn, soe nyan?" Kheun Nabi Sulaiman, "Nyang keuh nyan nyang peupisah ma ngon aneuk. Nyang keuh nyan nyang peupisah lakoe ngon peurumoh. Nyang keuh nyan nyang peupisah dunia menuju akhirat. Nyang keuh nyan malaikat Izrail. Nyang keuh nyan malaikat maut." "Hana lé lôn. Hana lé lôn." "Pakon?" "Gobnyan hana buet laén. Gobnyan buet cok-cok nyawöng ureueng, hana lé lôn. Ka wéh lôn nyoe." Kheun Nabi Sulaiman, "Hana peue duek jinoe. Bèk, bèk. Neucok lôn, neusöm, beujiôh. Eunteuk teugeujak, bèk na lé lôn inoe." Kheun Nabi Sulaiman, "Duek jinoe hana peue duek." "Bèk, bèk. Nyang geujak sigoe geucok ju inoe." "Maho lôn pinah, neusöm lôn, beujiôh neubah." Nabi Sulaiman na mukjizat angén. Tungkat. Kheun Nabi Sulaiman, "Angén, Beuet si Nazim deungon idin Allah dibeuet lé angén. Ipeupo ateueh Bukét Hindi. Pluek ateueh Bukét Hindi peuduek. Ban dipeuduek timang binéh Malik Maut. Di sampéng. Bai paléng nyoe pat neulagoe. Keu malaikat maut, inoe keu lôn, lôn preh kah. Mamnon ni jih goe. Peubuet keunoe. Sebenarnya kah meuninggai ateueh bukét nyoe. Watée lôn jak cok nyawöng, kah idéh ka duek. Hanjeuet lôn tarek idéh sabab meutuléh inoe. Man meunoe, kuat kalon-kalon ilée nyang ka kawéh. Meunyoe kiban, hana kiban lé. Ha, tinggai theun mantong. Nyang keujeuet ho lam taplueng, malaikat maut teutap geucari. Meurangkat ho taplueng, lam peuti beusoe tatamong, lam peuti beusoe geujak. Nyang keujeuet na rumoh nyang hana geutamong malaikat. Malaikat rahmat. Malaikat rahmat han geutamong rumoh na patong. Malaikat rahmat han geutamong rumoh na asée. Malaikat rahmat han geutamong rumoh na putôh keuluwarga. Malaikat rahmat han geutamong rumoh durhaka mak ngon ayah. Malaikat rahmat han geutamong rumoh na hareuem. Rumoh na asée han geutamong. Malaikat rahmat. Malaikat maut ada lampung asée gacok. Beda-beda tugaih. Nyoe malaikat maut bentuk nyoe kuat duek lampung asée oh han. Nyoe ka trok masa cok lampung asée gacok. Nyang hana tamong bunoe malaikat rahmat, malaikat pembawa bahagia, malaikat pembawa seunang. Han geutamong meunyoe rumoh meukalon sabab. Tapi meunyoe malaikat maut, malaikat mé rezeki, hana pandang sabab nyang teugah ya intat. Nya, nyang keujeuet malaikat maut han silap gak tarék teuh nyang ka jatah maté, malaikat mé rezeki pun han silap teuh nyang jatah gobnyan. Nya meunan. Nyan nyawöng. Alheuh nyan tanyoe watée keuneuk meuninggai, ladôm geubi sakét, ladôm geubi teukeujeuet. Makna teukeujeuet teungoh sehat-sehat ka meuninggai. Boleh saja lagée tanyoe-tanyoe teuduek malam nyoe, kadang teungoh beungoh ka troh umu. Maka hana teupeue kan? Bèk that peugah nyan, Bu. Ka dak-dak taiyum ka meuninggai cit. Ha, singoh teuk ban woe dari inoe kan mangén. Mangén cop lam keuieng neukheun bak lakoe. Sakét lam lôn. Peue na ka pajoh? Jak na ié teh. Kok dak sakét neumek lôn mau sakét. Jeuet keu lakoe preh lé keu mita honda. Cok honda peuék gabu-gabu lom. Kheun bak aneuk, "Peugah-peugah bacut, peugah-peugah bacut." Cit karat laju. Rupanya malaikat maut ka geupreh rumoh sakét. Trok keudeh rumoh sakét, baru peutreun honda, peuduek teuranjang, keunoe seurukueng. Ka meuninggai. Meunyoe meuninggai teukeujeuet, nyan na dua. Maksud dua, meunyoe meuninggai teukeujeuet dalam taat, cukup lagak. Meunyoe meuninggai teukeujeuet dalam maksiet, nyan nyang binasa. Maksud meunyoe teukeujeuet lagée nyoe, teungoh sehat-sehat, hana tanda-tanda. Meupok, ya kan? Meupok matok nyan ka teukeujeuet kheun. Hai teungoh sehat-sehat. Meunyoe ureuëng ka treb, ka teuéh lam tika nyan cit ka laén na. Meu ureuëng wak-wak meudeh geulong that, treb that nyoe. Nyan ka laén ureuëng sakét. Tapi na, tapi ureuëng nyang sakét geubi lé po, hana sineuk duroe nyang meucok bak badan melainkan geucabot desya. Tapi sakét bék ngeuluh. Ureuëng nyang sakét-sakét saba di ateueh sakét geucabot desya lé Allah. Bék ngeuluh. Baca surah Ikhlas teungoh sakét, Qul huwallahu ahad. Baca la ilaha illa anta teungoh sakét, dapat pahala syahid. Ureuëng jak kunjong ureuëng sakét baca Yasin. Ureuëng kunjong ureuëng sakét nyang ramé jak pajoh boh limong gob. Duek binéh sakét cok boh salak saboh. Abéh boh salak ka cok boh limong saboh. Na sikin keupeue ka sép boh pil saboh. Di ureuëng sakét icunggok ka isi lom. Seumajoh binéh ureuëng sakét meukroh. Neujak bak ureuëng sakét neubaca surat Yasin. Adakala surat Ar-Ra'du. Hai Teungku, meuseu tabaca surat Waqiah jeuet. Surat Waqiah mengarahkan keu rezeki. Meunyoe tabbat yada mengarahkan keu angén. Keunan angén, angén badai. Ya Allah, angén bak sawét ipo-po peuleupeuk. Hana nyang ka abéh, ya Allah, debu-debu ka ipo, seng ka ipo-po. Nyan duek di rumoh, duek di meulasah, di masjid, baca tabbat Yada, baca tabbat yada. Lakée bak Allah, "Ya Allah, neupeuteutab, neupeuteutab, neupeuteutab." Insya Allah teutap. Karena tabbat yada mengarahkan keu angén. Keu ujeuen, geulanteue, keunan mengarah. Teuma Teungku, surah Ayat Kursi, Ayat Kursi mengarahkan keu Iblih. Tamong lam rumoh kosong, baca Ayat Kursi. Ha? Jak-jak bak jalan malam Jumat, lewat lampôh kuburan, Ayat Kursi. Paih neupaleng timang ateueh ija putéh. Nyang ka langsung, "Allah, la ilaha illa anta, subhanaka." Biasa meunyoe kayèe harôh lé. Allah, ka bunoe ka hana lé-lé. Nyang kheun lôn ka imat lôn, ka imat lôn. Keu nikmat ureueng yôh han meugrak lé. Jadi beuleu keu Allah mat takhudu, takhudu pu, takhudu. Ikheun leubeh takhudu, takhudu kuhu lam pujuran dah. Makanya, puta, ya? Buka pada bak kita mulung apa? Oh, bintang. Buka. Jadi, yang pertama, Ayat Kursi mengarahkan kepada Iblis. Tabbat yada mengarah ke angin. Alian surah Yasin mengarahkan keu ureueng maté. Teungku, tawoe rumoh barô peue tabaca? Meunyoe woe rumoh barô ban neupeugét, neubaca surat Al-Baqarah. Dari Alif Lam Mim sampai saboh juz. Duek jul lam rumoh barô baca surat Al-Baqarah. Teuma tawoe rumoh barô peue uroe gét, Teungku? Uroe Senin gét, uroe Hamèh gét. Seubeuna jih mandum uroe gét. Ya, teuma meunyoe uroe Hamèh malam Jumat ju langsung malam mulia. Ya, alèh nyan meunyoe surat Li ila fi Quraisyin. Li ila fi Quraisyin mengarahkan binatang buas. Tamong-tamong lam glé baca li ila fi Quraisyin. Karena bak ujong kana wala fi khauf, takut, nyan mengarahkan ke binatang buas. Saya tamong-tamong lam glé, jak mita-mita peue nyang mita, baca li ila fi Quraisyin. Teukeudi na binatang-binatang buas, insya Allah, Allah pelihara. Tapi baca beuyakin. Biarlah, nam pila pila Quraisyin. Baru reupun meureumpok binatang buas tu. Ya, mana? Jih laén ayat, laén mengarahkan. Nah, nyang lôn keumeung peugah tanyoe, surat Ar-Ra'du, surat Yasin, nyan mengarahkan keu ureueng teungoh nadak. Peue-peue keuh mat tanyoe nadak, ladek apa? Nadak. Oh, nadak. Berarti sama ngon kamoe Aceh Timur. Nadak. Ureueng ka teubujur nyan ka teuéh. Nawong ka ék treun. Tapi nyan biasa ureueng teungoh teuéh geupeuintat, geupeutalkin, nyan na iblih rot uneuen. Teuma tanyoe hana taeu kana iblih makhluk halus. Iduek rot uneuen, rot uneuen ureueng sakét. Mirip mak, cukup mirip mak. Tapi nyang deuh bak ureueng sakét, bak tanyoe han deuh. Ipeurupa mak, imeuhôi. Neuk, nyoe mak keuh. Ka sayang keu lôn aneuk. Sikureueng buleuen kukandong, kupeulahé-kan. Ka sayang aneuk keu mak keuh. Bèk ka maté ateueh agama Islam aneuk, agama Islam hana beutôi, nyang beutôi agama Yahudi aneuk. Roh meungok, kabeh. Payah ya iblih nyan. Ayah dakwi ya, mirip ayah. Neuk, nyoe yah keuh. Ka patéh yah ka neuk. Kubanteng tuleueng kumita nafakah keu kah neuk. Bèk ka maté ateueh agama Islam hana beutôi, agama Nasrani nyang beutôi aneuk. Meungok kabeh iblih. Makanya keu geuyue bri Yasin nyak gadôh ata nyan. Alèh nyan na saboh teuk iwét-wét, iputa-puta, imé ie, tamplok. Eh ih, eh ih, eh ih, kheun Tuhan dua, kheun Tuhan dua, kheun Tuhan dua. Kubi ie, roh meungok kabeh. Sabab ureueng teungoh sakét deuh, deuk grah, deuk grah dua boh. Meunyoe grah tabi ie laôt han sép, nyan ban grah. Terasa. Keujeuet meunyoe na meumat-mat babah ureueng teungoh meutalkin ka na mat-mat babah, neucok ie bacut neupeubasah ngon ujong sendok. Bèk putôh asa. Sunat-sunat peubasah bibi, kana ureueng teungoh grah that-that. Pi bèk neubi lé-lé, memang cit ka ureueng teungoh sakarat. Nyan teungoh sakarat nyan brat that godaan iblih. Kana sipeue teuk nyang taharab. Kheun Nabi, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang rumpok baca kalimah thayyibah watèe maté tamong syeuruga. Nyang keu nyan keuseumpatan iblih bèk teuk. Meunyoe hana meurumpok baca kalimah thayyibah watèe nyan ka abéh tanyoe. Makanya neupeutalkin, "La ilaha illallah." Peutalkin. Tapi ureueng peutalkin ramé, nyoe hai tem lé. Ka meuikat. Lidah nyang ka ceukang hai tem lé, ceukang keudroe. Na seubab. Nyoe ureueng ceukang lidah watèe geupintat. Nyang peurtama ureueng durhaka ma ngon ayah. Nyang ka lheueh seujarah Alqamah lam kitab. Ceukang lidah hai tem lé. Padahai Nabi sajan. Tapi han item, cekang lidah, ureuëng durhaka mak ngon ayah. Nyang keudua, ureuëng pajoh hareuem. Nyan cekang lidah. Nyang keulhèe, ureuëng peubuet desya rayeuk hana tobat-tobat. Nyang keupeuet, ureuëng hina-hina gurèe. Karena geupeugah lé Nabi, "Man istakhaffa ustadzahu ibtalallahu bi tsalatsatin." Soe nyang hina-hina gurèe, soe nyang fitnah-fitnah gurèe, soe nyang caci maki gurèe, geubi bala lhèe boh. Nyang peutama, dhaqa rizquhu, geupeuseumpit rezeki. Nyang keudua, wa nasi'a ilmuhu, geupeutuwoe ileumèe. Nyang keulhèe, wa yakhruju minad dunya bi ghairi iman, teumaté seulamat iman. Maka jeuet bèk neuhina-hina gurèe, bèk neufitnah, bèk neucaci maki. Ka ikheun lé gob, gob nyang kheun bèk takheun tanyoe. Bèk tasambong, meunyoe kheun tanyoe ureuëng Aceh, bèk mita-mita bola sambong kheun. Iem keudeh, iem keudeh. Bèk asai ka peugah-peugah keu gurèe ka meulayeue tanyoe. Ih, teukeut cekang lidah teuh pintar. Ha, maka meunyoe takot ata nyan hana mudah mak, hana mudah ayah. Nyang geutakotkan lé ureuëng-ureuëng shadiqin shalihin, nyang geutakotkan lé para nabi-nabi, nyang keu nyoe keuh watèe maté han seulamat iman. Nyan nyang takot. Han seulamat iman, na'udzubillah. Nyoe bèk teurasa nyaman. Maka jih tanyoe tiep-tiep seumayang kan, bèk tuwoe neubaca seulamat iman. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika. Nyan saboh. Saboh teuk. Allahumma in ka, apa kan? Ya Allah, Allahummakhtim ajalana ya Allah bi husnil khatimah, wa la takhtim ajalana ya Allah bi su'il khatimah. Ya Allah, neubi beuseulamat iman lôn dunia dan akhirat. Teungku, meunyoe tameudoa basa Aceh jeuet, jeuet, jeuet. Lagak basa Aceh. Tapi meunyoe basa Aceh neumeudoa beuna peuet bak awai. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sa. Bismillahirrahmanirrahim. Dua. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lhèe. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Peuet. A'udzubillah, bismillah, alhamdulillah, seulaweuet. Basa Aceh aju. Ya, cit meunyoe basa Aceh kan poh 8 tameudoa, poh 12 ulah habéh. Hana bak jeuet dumpu dah lakèe. Ya Allah, neupeuampon desya mak lôn, ya Allah. Desya ayah lôn, ya Allah. Desya aneuk lôn, peurumoh lôn, lakoe lôn, ya Allah. Neupeuampon desya cucoe lôn, ya Allah. Nyang kok lagak basa Aceh, nyan teumo lôn lam salah. Ya Allah. Neupeuseulamat iman lôn, iman keudua ureueng chik lôn, iman lakoe lôn, aneuk lôn, cucoe-cucoe lôn, ya Allah. Neupeuseulamat iman gurèe lôn, ya Allah. Uma kok gak jeuet teuh. Ya Allah. Nyang ka abéh mandum ata nyan. Ya Allah, neumudahkan rezeki keu lôn nyang haleue, ya Allah. Ya Allah, neubi bèk kupeugöt rumoh, ya Allah. Hal nyang bèk kubloe spring bed, toilet, Honda lom, Nmax, ya Allah. Ijim nyang meudoa basa Aceh, bèk rinci that. Meuseu bèk detail. Mun, ya Allah, neubi beu ék lôn peugöt rumoh dan asoe-asoe rumoh. Ka jeuet bèk neuatô trok bak toilet, spring bed, kloset, bèk neuatô nyan. Meunan bèk rinci. Leumpang aju. Ya. Nyang beutingat neuh sabab dua uroe teuk nyoe ka puasa. Hah? Berarti watèe buka puasa basa Aceh aju. Peuet boh bak awai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Basa Aceh aju. Pulom watèe buka puasa siteungoh mustajabah doa. Beupanyang doa watèe buka puasa. Keu Allah malah kasôm tutok, kok jai. Teungku meunyoe panyang doa, ka habéh kueh. Taleueng jaroe teuh kueh. Soe nyang cok péh bèk ilèe. Meunan jih nyoe kon. Watèe buka puasa teungoh geutueng doa, teungoh nyan hana teungoh geuteuhah pintoe doa, teungoh teuhah babah culok beururong. Peue hak teungoh teuhah pintoe doa? Nyan doa keuseulamatan iman, talqin. Nyang ka jeuet nyang na mak ngon ayah ka jeuet jak woe lakèe meu'ah. Nyoe nyang durhaka-durhaka ngon mak ka jeuet jak woe lakèe meu'ah. Adék-adék nyang gadih-gadih, beuingat keu ma, beuingat keu ayah, abang-abang. Nyoe syukur alhamdulillah abang-abang nyoe generasi tanyoe bi contoh-contoh keu adék. Abang nyang na mak, nyang na ayah, sayang keu mak, sayang keu ayah. Bèk lé sayang keu Wong Peng Hu. 24 jeuem bak keudè kupi, nyoe HP singét sabé-sabé. Abéh péng sawét, abéh péng nyoe, abéh péng jih, gadoh jok-jok péng keu Wong Peng Hu. Cok HP teugon aplikasi chip nyan, teugon aplikasi game nyan. Nyoe hawa neumuprang, pasoe nam beurangkat Palestina. Muprang HP titi-titi, titi-titi, na umpu 24 jeuem. Cikok jaroe-jaroe, geutanyong jaroe uroe kiamat ho taba teuh. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Ho kamé jaroe lôn bi, ho kamé mata lôn bi, jaweueb uroe kiamat. Nyoe cikok-cikok bak teugon-teugon cit. Hapus keudeh, teugon kheun, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa," kheun lhèe goe trok hapus. Nyan meunyoe lheueh na hapus nyan duek keudè kupi aman droeneuh. Peugöt mi mang saboh. Ka peugöt mi, awak keudè kupi laén that meulanyong ka peugöt yu. Ka meureukoh na ka pajoh mi, meureukoh na lipèng gadoh bloe pakèt. Peue mi lé. Na udeueng, na. Boh udeueng-udeueng ju. Padum kuboh, peuet man boh. Awak meukai, teukeujot, peujeuet le that, boh ju. Iya boh, sangor, sangor, sangor dingin. Sangor dingin lom. Ah, le, ka lheueh pajoh mi, jieb ié, nonton bola lihat. Ka poh 11, ka jak woe. Bang, bungkôh martabak dua boh, mi dua boh, bèk keueng that. Beuh, gèt. Espresso saboh. Puwoe rumoh, tok-tok pintoe. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." "Peue ka, Mak, Honda?" "Oh, beutôi tulak Honda dalam." "Nyoe pat, Mak, martabak. Nyoe pat mi keu ayah." "Alhamdulillah," kheun lé mak, "hantom meureukoh." Geukheun lé mak, "Pat khauri?" "Kon khauri, Mak, ata kubloe ilôn nyoe." "Alhamdulillah. Ayah ka teungeut, hana ipat meuta lam keuleumbu." "Hai ho, nyoe pat neubloe mi lé si nyak lé sagam." "Alhamdulillah. Ka pajoh mi ngon martabak lé mak ngon ayah. Lheueh geujieb ié nyoe pat, ié lam plôk nyoe hana kuteupeue ié nyoe, ka geujieb espresso ayah." Singoh beungoh geukheun bak mak, "Beuklam hana teungeut-teungeut ku beuklam. Peue jeuet ku jieb ié dalam plôk nyan lé peue ié puwoe." Nyang peureulèe peugah, ayah meurasa seunang geuteumé pajoh péng yum sawét aneuk, geuteumé pajoh péng yum sawét keureuja aneuk. Oh ya Allah, nyoe keureuja banting tuleueng, cok péng peuseunang wong péng hu. Nyoe abang hana payah meulôn peugah, pih leubeh carông droeneuh bab nyan. Cuma nyang lôn peugah nyoe neusayang keu mak, neusayang keu ayah. Seumantong na gobnyan di rumoh, na saboh saat eunteuk tunggulah masa-masa keurinduan keu mak keu ayah, tapi hana lé, beliau ka geuwoe bak Allah. Maka keumuliaan tanyoe nyang na mak lam rumoh, keumuliaan tanyoe nyang na ayah lam rumoh. Setiap meuninggai ureueng chik na suara dari langét. Peue ta suara dari langét? Uroe meuninggai mak, uroe geuseumanoe mak, uroe geupeugafan mak, uroe geutanom mak, uroe seumayang mak, uroe tanom mak, na suara dari langét. Dulu kau mudah kau mendapatkan rezeki, sekarang ibumu sudah meninggal. Dulu kau mudah mendapat keampunan dosa daripada kesalahan yang kau lakukan, tapi sekarang ibumu sudah meninggal. Dulu kau mudah mendapatkan cita-citamu, jabatanmu, segala urusan kau mudah kau dapatkan, tapi sekarang ibumu sudah meninggal. Sekarang kau carilah dengan susah payah. Maka jeuet meunyoe na mak na ayah dalam rumoh tangga, nyan tanyoe ureueng nyoe sangat keumuliaan, dumpeue mudah tadapatkan kareuna na ureueng chik lam rumoh mantong. Nyang keujeuet sangat beuruntung nyang mantong mak, sangat beuruntung nyang mantong ayah. Seukian banyak ureueng uroe raya, hawa geucari tangan-tangan geuneuk cum hana lé, melainkan payah geujak bak batèe nisan. Tanyoe nyang mantong mak di rumoh, nyang mantong ayah di rumoh, pandanglah beliau, kasihlah peue nyang na mudah, peue nyang tacari, jok keu ureueng chik. Meunan kira-kira. Maka jih nyang na mak, nyang na ayah, woe lakèe meu'ah. Teungku, lôn watèe neupeugah durhaka ngon mak ceukang lidah yoh lôn, tapi mak lôn ka meuninggai, ayah ka meuninggai. Na cara lôn taubat bak mak keu ayah nyang ka hana lé? Lhèe boh cara teuk. Lhèe boh cara teuk. Pertama, seudeukah niet keu mak. Nyoe cara taubat keu ureueng chik nyang ka hana lé. Pertama, seudeukah niet keu mak. Asai neuseudeukah, neuniet keu gobnyan. Innamal a'malu binniyat, likulli imri'in ma nawa. Niat. Tiek ju péng lam céléng. Ya Allah, neupeutroh pahala keu mak dan keu ayah lôn. Neutiek ju siribèe. Trok lam kubu moto seupoh. Arwah mak weueh geuh. Sawét takeubah siribèe seudeukah. Jeuet cit asai neutem niet. Ya, pulom na aneuk muda jak rata rumoh jak lakèe sumbangan. Nyoe peumuda dua uroe teuk puasa. Jak rata rumoh lakèe seudeukah bacut sapo pih na mudah. Untuk buleuen puasa, undang gurèe-gurèe dari luwa yue dong imum. Peugöt ceuramah-ceuramah setiap malam-malam teuleubeh. Kadang untuk peugöt setiap malam Jumat. Jadi peuet goe meurumpok Jumat, peuet goe ceuramah. Cok péng-péng nyan seudeukah keu teungku. Undang gurèe-gurèe untuk dong imum. Masyarakat geujak nyaman. Oh ya Allah, lheueh seumayang tanyoe peumuda ikot seumayang. Bèk lé neuduek-duek bak jalan. Nyoe prang dunia keulhèe peue ka trok peue gohlom, wallahu alam. Tapi prang Yahudi, prang Israel, Yahudi deungon Palestina, peu keu nyoe meunanda prang dunia keulhèe hana teupeue. Tapi dunia ka diambang pintoe kiamat. Maka sigohlom menuju kiamat kubra, kiamat sughra seumiké. Nya meunan, seudeukah niet keu mak. Dua, cara tobat keu mak keu ayah nyang ka hana lé. Nyang keudua, neumeudoa keu mak, bék tuwoe-tuwoe keu ayah. Minimal doa nyang tuét mantong, nyang singkat. Allahummaghfir laha warhamha keu mak. Allahummaghfir lahu warhamhu keu ayah. Ka jeuet nan. Lôn teungku biasa Rabbighfirli wa liwalidayya. Jeuet cit, cuma hana abéh meuhafai, meuwak-wak bak sot. Rabbighfirli wa li wa li wa li wa. Hana abéh tu. Allahummaghfir laha warhamha. Allahummaghfir lahu warhamhu. Nyang keudua, cara tobat keu mak keu ayah hana lé. Nyang keutiga, cara tobat keu mak keu ayah ka hana lé. Nyang keutiga, meugét-gét ngon ureuëng geukeubah lé mak. Meugét-gét ngon ureuëng geukeubah lé a. Nyoe keuh nyoe nyang tagaris bawahi. Nyoe teungoh lagée nyoe keuadaan. Bék bak peutimang gob sampai putôh keuluwarga. Bék lagée nyan akhlak. Nyang gob-gob, nyang keuluwarga-keuluwarga. Bék gara-gara gob, tanyoe putôh keuluwarga. La tadkhulul jannah man qati'ur rahim. Han tamong syeuruga ureuëng putôh keuluwarga. Maka jih neumeugét-gét kakak beuradik. Syukur alhamdulillah, teuh buleuen mulod undang. Undang kakak, undang adik, bajée-bajée jok keu kakak, bajée-bajée jok keu adik. Inong peuhék ban peugah nangku. Até weueh ata, le keu jih. Ék amoh, leubeh meutéh. Ék jih, awak leubeh deungoe. Meunoe ju neukira. Neukira ju meunoe adak ru lam tika. Meunan aju udeb. Meunoe, meucineungieng meunoe mantong, seujarah udeb. Dilée kak geutang, watée mak geujak u blang geukeubah tanyoe bak soe? Along ujeuen. Pi karab poh 12. Lôn 9.30 meunoe karab 2 jeuem siteungoh. Ék neuduek mantong? Puan, leumai droe neuduek lôn idong. Kan salah droe neuku hana duek. Aku teujeuet duek kursi lagak lah. Padahai ka bunoe ka lôn keureuling. Gét kursi. Lagée kursi nikah janda. Boh ka babinai keudeh kursi nyan. Adak neuduek pih lôn deuk, seunang lôn deng. Nya, jadi nyang peureulée peugah, keu mak keu ayah ilée, keu mak keu ayah, keu keuluwarga bék beungéh-beungéh. Bék beungéh, bék paké-paké, bék paké-paké keuluwarga. Seujarah udeb tanyoe ngon keuluwarga jameun. Até mak geujak u blang geukeubah adék bak kakak. Nyoe ka adoe keusiat, lôn keuneuk jak u glé. Gét mak. Nyan bah kajak keunoe, kajak keudeh. Nyoe reubah adoe ka eu bah. Nyan phon. Keubah that adoe, tingku ho lam jak. Peuduek jak hapit-hapit adoe. Na ngon ni maén pui kheun ata karét jameun-jameun. Hapit-hapit nyan jameun. Ngon ka keu ngieng, ikheun lé ngon maén. Lôn jak maén na adék lôn. Peue adék? Adék ka buang air kecil, ka gantoe pampers. Alèh nyan ka deuk, ka éh lé, ka bibu. Alèh nyan ka seumanoe boh budak. Alèh nyan lheueh peue silap siat peuduek adék bak tanoh beudôh ka jak umon. Reubah ka meucuréh mieng. Geuwoe mak i glé, "Oh, ma, pakon idong adék?" Meunoe nangku, "Reubah siat, beureuku adék ka jak kumpam geutampa." Boh langgoi kakak teuplôh. Geumo kakak siat, apa? Nampak lôn. Lôn keuneuk tanyong, geupoh kakak gara-gara soe? Gara-gara adék. Nyang rhah ié adék soe? Kakak. Nyang peuéh adék laén soe? Kakak. Mandum kakak kan? Na lom beusifat abang. Abang. Na miong, ya, geucok miong, geuseutôt miong kayak garu-garu adék. Watée jak sikula, abang geupeuék adék di tangieng, kareuna tangieng ka bocor. Geuhua adék peuék ateueh. Laén geukok, alèh pajoh bu, saboh piréng dua-dua ngon adék, abang geupajoh ulée, adék geujok iku. Paih gét jameun. Jameun hana odong-odong jameun. Situek kuneng geukoh lé yah. Geuboh adék lam situek, geuboh ayah, geuhu lé ayah. Nyan adék ka bunoe ka rhot hu situek soe. Cit tanyong bak ureueng tuha jameun kan? Kiban bahagia jameun. Pakon jinoe watée ka sama-sama rayeuk, sama-sama ka na jabatan, sama-sama ka carông, pakon tom paki-paki. Nyan ci pike sigoe peutrok keunan. Peujeuet jameun watée beuet paih gét, seubeutôi jih ka meudeh ka watée hana akai tom pake. Nyoe watée ka na peunoh akai bèk tom pake lé meudeh. Nyoe bak peutimang gob ka putôh keuluwarga. Nyan ureueng meupake adoe aduen neupeuweueh mak lam kubu. Neupeuweueh até mak lam kubu. Sampai geukheun lé mak, "Neuk bèk kamoe pake. Geujak malaikat kupam. Malaikat. Kacok aneuk keu pagot that. Kacok aneuk keu kai miyueb kupam. Bék kampak. Na teuingat keu keunan. Ah, maka jih bék pakai-pakai. Ureuëng putôh keuluwarga, mak, ayah, kon buet maén-maén nyan. Kon buet maén-maén nyan. Beutaat neuthat-that man beuruhot ka ipreh. Man beuruhot ka ipreh, bék neupake keuluwarga. Bék neuputôh-putôh keuluwarga, neumeukunjong-kunjong, neumeujak-jak. Neujok peue nyang na mudah. Dilée jameun na sidroe ureuëng saleh. Saleh taat ureuëng, cukôp brat taat. Saboh uroe geujak teuk Meukah gak ibadat, geunak tawaf, nak baca Quran. Dalam peurjalanan na geumé méuh sibatang. Ingat geuh bak jalan nyoe kureueng nyaman até lôn kana méuh. Takeu bak jalan peue-peue, meurumpok teuh lam padang tandus na rumoh. Rumoh ureuëng saleh lom ulama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Peue na nyoe? Lôn nak jak u Meukah, tapi nyoe na méuh sikrek, kureueng nyaman lôn. Hana mangat até lôn bak jalan. Jeuet lôn simpan bak droeneuh Syekh, gurée, untuk lôn woe Meukah lôn cok pulang. Gét, gét, gét. Insya Allah, gét. Simpan bak lôn, simpan bak lôn. Jeuet lôn, amanah, insya Allah, amanah. Geucok lé ureuëng nyan geusimpan. Ureuëng saleh nyan. Beudôh ureuëng saleh nyan jak Meukah. Lheueh peubuet ibadah di Meukah, hari berulang hari, geuwoe. Geuwoe rot rumoh nyan geuwoe. Troh keunan tok-tok pintoe. Assalamualaikum. Ka tan su saleuem. Assalamualaikum. Hana ureuëng jaweueb. Até hana mangat lé kan. Assalamualaikum. Ibuka di pintoe, brah. Ka aneuk manyak buka pintoe. Waalaikumsalam. Neuk, ayah ho? Ayah lôn meuninggai. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Neuk, ayah na geukeubah-keubah wasiat aneuk meuh, na. Nyoe na teupeue meuh. Allahu Akbar. Ka paki meuh lôn. Neuk, na sinyak kalon-kalon meuh, lam lamari na keubah. Hana teupeue ayah lôn hana meuh. Oh ma, ya Allah, ya Rabbi, paki teuma nyoe. Hana pat tanyong lé meuh nyang sikrek. Masa nyan mantong Malik bin Dinar. Nyan ulama, ulama besar Malik bin Dinar. Geujak teuh bak geuh nyan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Syekh, Abu, gét. Kiban na, meunoe Abu, lôn jak u Meukah, lôn keubah meuh sibatang bak Syekh, bak gurée. Lôn anggab gobnyan, lôn rasa gobnyan amanah. Teuma, nyang keuh lôn woe dari Meukah, hana lé nyang ka meuninggai. Jadi, lôn tanyong keuluwarga, hana wasiat, hana geuteupat nyan. Nyoe lôn susah, lôn bacut kiban cara. Kheun Malik bin Dinar, roh ureuëng saleh, roh ureuëng mulia, meusapat bak makam Ibrahim. Kon bak kubu, makam, bak makam teumpat Nabi Ibrahim geuhôi ureuëng watée jak umrah, jak haji. Ci jak keunan, jam 2.30 malam ci meuhôi, meunyoe na geuseuôt, berarti inan roh awaknyan. Teuk tanyong, teuk tanyong, teuk nan roh inan. Po 3 malam geujak teuk keunan. Malam Jumat. Troh keunan geumeuhôi. Fulan bin Fulen, na droeneuh inoe? Tan na su. Fulan bin Fulen, peue na roh droeneuh inoe? Tan seuôt. Fulan bin Fulen, peue na roh droeneuh inoe? Hana seuôt. Mampu tadong malam. Di jula-jula malam. Keunan hana seuôt geuwoe ju. Geuwoe geubeurangkat lom geujak bak rumoh Malik bin Dinar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ka lheueh lôn jak beuklam, lôn meuhôi padum-padum goe hana suara, hana soe seuôt. Watée geukheun hana soe seuôt, Malik bin Dinar beurubah laju geuh. Mana beurubah? Kok bisa ureuëng saleh hana inan? Kok bisa ureuëng taat hana inan? Kheun Malik bin Dinar, hana inan, hana soe seuôt. Paki meuh lôn. Nyang meuh ci tingak geuh. Kheun Malik bin Dinar, tulông jak keudeh u nanggroe Yaman, ideh na saboh mon. Mon nyan meusambong babah deungon neuraka Jahannam, geupeunan mon beuruhot. Ci jak bak mon nyan, inan meusapat roh-roh ureuëng jahat. Ci meuhôi enteuk, meunyoe na inan teuk inan ci tanyong meuh gata. Beurangkat lom jam 2.30 malam, trok keunan bak mon nyan. Gohlom trok bak mon, ka deuh kalon ureuëng ubé raya lam mon ibeudôh itam. Ibeudôh lam mon ubé raya, icungke lam mon, ibeunoe krupuam lé sumpoh, icungke sumpoh. Ikheun, Allahu Akbar, hana jeuet jak. Huh ma, ya Allah, meunyoe nyan lam mon hana jeuet jak. Ikheun tingak geumeuh. Hukoh, ya Allah, nyan piye teumeuh peuléh. Kiban cara teuma nyoe geupaksa geujak. Troh keunan bak binéh man geumeuheuet teuk, "Pulan bin pulen na roh droen inoe." Geuseuôt ju, "Lôn na i dalam." Oh, ya Allah, meuh lôn pan beudua. Hana geupeusingoh lé nyan, deukeue eunteuk yo laju. Neuwoe ju meuh droen, iyup tangga lôn tanom. Iyup tangga lôn tanom neuwoe inan neukueh. Dudoe bak geunak woe geukheun peujeuet droeneuh keunoe, seudangkan droeneuh ureuëng saleh, ureuëng taat, ureuëng mulia, ureuëng além, peubuet keunoe. Geujaweueb teuh, "Lôn, geusiksa lôn lé Allah kon kareuna hana seumayang. Geusiksa lôn lé Allah kon hana puasa. Geusiksa lôn lé Allah kon kareuna hana lôn jak beuet. Geusiksa lôn kon lôn kareuna hana ibadat. Geusiksa lôn lé Allah kareuna lôn na adoe lôn saboh gampông. Hana lôn kalon, hana lôn jingeuk, hana lôn tanyong kiban keuadaan naseb jih. Kareuna lôn sibok deungon ibadat droe lôn. Hana lôn peureumeun adoe lôn di saboh gampông. Maka Allah geusiksa lôn, lôn putôh keuluwarga. Lôn mohon bak droeneuh, neuwoe neukueh meuh, neutulông jak nanggroe pulan. Neumeurumpok adoe lôn, gampông pulan, rumoh pulan, nan jih pulan, neulakée rida keusalahan lôn. Han ék lôn theun lé, lôn geupoh lam man beuruhut nyoe, han ék lôn theun lé. Neuwoe siat neulakée meuáh bak adoe lôn, neuyue peumeuáh salah lôn." Geumoe lam man. Di ureuëng bunoe geuwoe ju. Geuwoe keudeh ureuëng nyoe nilai gakueh meuh lé nyan. Ban troh keudeh yue tangga bang geukueh-kueh, meuteumek lagée sot meuh. Cukôp amanah ureuëng. Lagée sot meulecet tan geubalot lom. Geucok meuh nyan sibatang geubalot geujak ju keudeh bak gampông nyang geusikisah lam man bunoe. Troh keudeh bak gampông nyan geukalon trok keunan. Na saboh rumoh lagée lam man kisah sama mandum. Geungieng rupanya na sidroe ureuëng ka tuha. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Droen nyang nan pulan?" "Nyoe." "Nyoe gampông pulen?" "Nyoe." "Nyoe rumoh droen?" "Nyoe." "Droen na abang?" "Bék, bék cikot abang lôn, bék panggil nama abang lôn bak lôn, bék. Lôn tanyong na abang, na abang lôn, tapi na lagée hana. Na lagée hana. Gobnyan hana peureumeun lôn, gobnyan hana geutanyong lôn. Uroe gét buleuen gét, gét ijok breuh-breuh, ijok peuphée na muda keu adoe keuluwarga. Lôn buleuen puasa meusapeue hana lôn rasa. Meusineuk aneuk rumoh na geuteupeue jok keu lôn, meusaboh sirup hana teupeue bi keu lôn. Igob mandum na ipuwoe sie teuloe jalan ijok keuluwarga. Lôn deungon ibabah putéh lôn hawa lôn hana sapeue. Meukeuna mantong abang lôn tangeunik na keu lôn. Bék neupeugét, bék neuhôi nan gobnyan dikeue lôn, weueh lôn that-that bék." Geukheun lé ureuëng bunoe, "Abang droen ka neutinggai geutanyoe. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Abang droen geuteumpatkan lé Allah bak teumpat nyang hina, bak saboh mon nyang mon nyang meusambong deungon babah neuraka Jahannam, nyang mon nyang geupeunan mon beuruhut keunan geuletakkan abang droen lé Allah. Kareuna abang droen putôh keuluwarga. Abang droen geumohon bak lôn geuyue jak keunoe geuyue lakée rida, geuyue lakée peumeuáh siat. Neupeumeuáh keusalahan gobnyan. Han, han lôn peumeuáh. Weueh that até lôn, han lôn peumeuáh. Sakét that-that, sakét that-that lôn teng, lôn ingat keu gobnyan. Meudeupeue niet na han lôn. Gobnyan malém geuh, taát geuh, tapi geuingat keu droe dan geuingat keu lôn. Lôn hana mak, lôn hana ayah. Lôn pike gobnyan jeuet keu abang. Kupike gobnyan jeuet keu mandilah ayah lôn. Tapi seulama hana mak, hana ayah lôn lagée nyoe naseb lôn rasa. Han lôn peumeuáh keusalahan nyan, han lôn peumeuáh." Geuseuôt ureuëng malém nyoe, "Neupeumeuáh keudeh, sayang that-that gobnyan dalam mon beuruhut. Kareuna sidroe ureuëng inong maka leumbot that até." Geuseuôt sikrek bak ujong, "Lôn peumeuáh keusalahan gobnyan." Lheueh geupeumeuáh nyan sinan keuh glah gobnyan lam mon nyan hana keunong poh lé. Rupanya beutaát teutap that, beumalém teutap that, meunyoe putôh keuluwarga teutap mon beuruhut masôk. Maka jih bék mayang-mayang ngon keuluwarga. Bék gara-gara bak peutimang gob sampai keuluwarga teutayum lé. Igob urusan teuma tanyoe nyang keunong siksa mak lam kubu, watée maté droe-droe teukeunong siksa singoh. Nyan ureuëng putôh keuluwarga. Makanya, ureuëng cara taubat keu mak keu ayah nyang ka hana lé, pertama, seudeukah niet keu mak, keudua, meudoa keu mak, nyang keulhée, meugét-gét ngon ureuëng geukeubah lé mak lé ayah. Nyan cara taubat keu ureuëng hana lé. Jadi, keu mak keu ayah ingat bandua. Nyang keudua, ureuëng watée cikang lidah teuh geupeutalkin, pertama durhaka mak ngon ayah, keudua ureuëng pajoh hareuem, keutiga ureuëng peubuet desya rayeuk hana tobat-tobat. Desya paleng rayeuk hana jak beuet, nyang paleng raya desya. Kareuna hana sah seumayang, kareuna hana beuet. Hana sah puasa, kareuna hana beuet. Hana sah haji kana hana beuet. Hana sah meusuci kana hana beuet. Hana sah segala ibadat kana hana beuet. Ureuëng nyang hana jak beuet paleng raya desya. Nyang ka nyan dak jeuet lheueh nyoe bék lé tatinggai beuet. Abang-abang peugét beuet simalam. Aneuk muda peugét beuet meugreb. Lheueh seumayang meugreb beuet ju. Insya tôb ju. Sabab tanyoe aneuk muda hana tetek that. Jibeungéh keu teungku ni. Ya, meunan. Peugét beuet aneuk muda, peugét beuet. Aneuk ketua pemuda ajak pemuda-pemuda laén. Mita teungku-teungku sidroe, gurée-gurée, yue peubeuet tanyoe. Nyan hana mada lé tawét-wét, hana mada-mada lé. Nyoe droen kompak that, lagak that, jroh that. Lagée malam nyoe meunan seterusnya sampai tawoe bak Allah. Ya, "Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha." Soe nyang seudia teumpat bak teumpat nyan jipeubuet taat, ureuëng seudia teumpat geubri pahala lé Allah. "Man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha." Soe nyang seudia teumpat bak teumpat nyan jipeubuet maksiet, ureuëng seudia teumpat geubri desya lé Allah. Ka that-that buet aneuk muda malam nyoe, iseudia teumpat untuk peubuet taat. Walaupun teungoh ipeugét lom laén-laén. Teungoh peugét lom, ji malaikat hom tuléh. Tuléh nyoe teungoh, tuléh jih teungoh. Tapi insya Allah pemuda ke depan beujroh. Ya, beujeuet keu labang gampông. Ya, meunan. Nyan nyang cekang lidah. Lheueh geupeutalkin teusuet nyawöng, cok jaroe peuduek ateueh dada, rahôb muka, alèh nyan cok manyét peutamong lam kama seumanoe. Watèe seumanoe manyét, ureuëng agam bèk tamong lam kama manyét ureuëng inong, ureuëng inong bèk tamong lam kama manyét ureuëng agam, keucuali mahram. Keucuali meunyoe na ureuëng inong jok bak ureuëng inong jok. Cuma ureuëng inong seumanoe manyét bèk luhok-luhok rakyueb ija, nyoe hana lapék. Sekalipun sama-sama inong. Sabab hanjeuet teupèh kulét tanyoe deungon wilayah mulia manyét. Bèk teupèh. Kira-kira hana lapék, berarti uet ateueh ija mantong. Bèk teuseuntuh, bèk teuseuntuh. Manyét punya malu. Ureuëng agam hanjeuet tamong-tamong lam kama manyét ureuëng inong. Bèk teudong inan. Nyoe soe nyoe? Pak Cik. Ha, nyan meunoe, cok Pak Cik, seumanoe Pak Cik ilèe, nanti baru seumanoe manyét. Ha, kong-kong buet keunan lam dalam. Ha? Makanya watèe seumanoe manyét, peugét tabeng, peugét ija, tôb, tôb, bèk na ureuëng. Alèh seumanoe, seumanoe manyét hana that capèk, kareuna jih hana payah niet. Hana wajéb niet seumanoe manyét. Man teukeudi ureuëng gampông na geuniet bèk neupeukaru, bèk meupaké raya nyan teuk. Hana payah niet, payah niet. Ikeu lé manyét seumanoe ju lé teuk meupaké lom. Bèk meudawa, bèk meudawa. Cuma kasus jih hana wajéb niet kareuna tuntut peusuci. Nyang wajéb niet manoe rayeuk, nyan wajéb niet. Man Teungku manyét meujunub, manyét meuhadah rayeuk. Gadôh hadah ngon sabab maté. Gadôh hadah ngon sabab maté, hana payah manoe lé. Nyang keujeuet nyang beu-beu manoe junub, lakèe maté ju hana payah manoe lé. Ka gadôh hadah. Ya, mana? Seumanoe manyét teuk le cara. Na nyang saboh-saboh gampông ie sikureueng, saboh-saboh gampông ie limong, kan? Nyang namon nyang peureulèe peugah, seumanoe manyét sekurang-kurangnya seumanoe atau ka taplè ie suci menyucikan ateueh manyét nyang ka selesai. Cuma ladôm geucok sunat-sunat, bôh ie sikureueng, boleh. Teuk tanyong bak gurèe-gurèe teuk cara seumanoe. Bèk talakukan ateueh nyoe han teumé woe teuk. Alèh nyan lheueh seumanoe manyét, cok peugafan. Lheueh peugafan, cok manyét peuduek u luwa. Cuma leubeh mulia, leubeh mulia. Dilèe-dilèe jameun na. Na, dilèe-dilèe jameun. Cuma jinoe sang hana na that lé. Karena jih menurut keadaan ureueng awai-awai kadang na. Lagèe barokon teuh tajak-jak u blang kan na ureueng wak-wak kanji bak binéh blang. Lam Langong Raya, teuh lé geuwak kanji, cok kanji plè lam blang. Geupeugah hak blang, tingat pajan blang pajoh kanji. Ilong na jameun di dewan lôn, tapi dudoe hana lé. Sabab ureueng ka gak beuk-beuk ka muphom. Awai meunan. Lagèe ureueng teut apam buleuen Safar, geupeugah hana tateut apam teuk keunong bala. Peue apam nyang mè bala peue? Padahai nyang bi bala soe? Allah, pane apam. Teuma keupeue cit teut apam? Ureueng Aceh mangat geuteut apam. Aleuh mangat teut ureueng pajoh saboh ka troe ih. Nyan meunyoe tateut loyang han troe-troe ureueng. Ka geuteut apam ureueng Aceh ka meunan, toh nyang mangat teut aju, toh nyang mangat peugöt boh u saboh culok laba teungab ju. Nya meunan. Nyang keujeuet meunyoe peutreun manyét dari rumoh ngon ratib. Ngon ratib jeuet ngon seulaweuet jeuet. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Peutreun dari rumoh. Ada kala ngon seulaweuet, "Sallallahu ala sayyidina Muhammad." Peutreun u rumoh. Nya, man teukeudi na kadang ureueng-ureueng gujok-gujok breuh-breuh padé, bèk neupeukaru, neucok ju keudeh. Teuma enteuk lambat laun ata nyan, tapi na enteuk. Sabab nyan na lôn seutôt-seutôt hana lôn tupat dasar di lôn nyan. Lagèe daerah lôn idéh watèe mupok miong boh sira. Watèe mupok miong ngon moto boh sira, wah 40 boh bungkôh. Jak rata rumoh sira miong, sira miong, sira. Lôn teuingat lôn peujeuet na sira miong. Nyan meunyoe mupok keubeue peue sira keubeue, sira keubeue lom. Na lôn deungoe lom meunyoe mupok miong payah sot bajèe. Nyan meunyoe payah sot bajèe mupok miong dua boh lam. Lam ureueng agam ka jeuet. Lam ureueng inong ka abéh teuh. Pam pok miong bak jalan, ka sot bajèe. Nyan moto leubeh bak boh minyeuk mandri. Kira-kira peue jak antri? Ma miong di jalan ni. Tu berarti hana, ya, lepas ni, tanya tadeungoe-deungoe tu. Tapi insya Allah nyoe ho keu ho muphom jaju. Peutreun manyét keudéh u yum, dong aju seumayang. Cuma meunyoe seumayang manyét, meunyoe ureueng agam leubeh gèt ulèe wie Teungku Imum. Wie Teungku Imum, meuseu keudéh kiblat, berarti keudéh ulèe ureueng agam. Meunyoe ureueng inong keudéh ulèe. Dong imum ureueng agam mantong bahu. Dong imum ureueng inong mantong pusat. Karena meunyoe keudéh ulèe ureueng inong, desya ureueng inong leubeh brat ék pusat keunoe. Ék noe brat desya ureueng inong. Ha, ulèe hana geutôb, babah hana seungab. Ngon saleuem peutama abéh, meunan bah abéh desya manyét. Meunyoe ureueng agam, keudéh ulèe, dong imum mantong bahu, desya ureueng agam leubeh brat ék bahu gaki. Nyan hikmah lôn peugah. Hai Teungku, gampông lôn sagoe-sagoe ka geupeuduek. Sigoe-goe ulèe ureueng agam keudéh, sigoe-goe ulèe ureueng inong keudéh, sigoe-goe ureueng agam keudéh, sigoe keudéh. Barangkaho ulèe sah, sah, bèk neumeudawa. Lôn peugah bunoe hikmah. Bèk enteuk ka neupakè-pakè keu puék-puék manyét nyan. Mumang manyét-manyét nyang keurunda teuh. Barangkaho ulèe sah, sah, asai bèk manyét geupeudong. Geupeudong dah jeuet seumayang dua boh Teungku Imum. Ha, sah. Seumayang manyét. Allahu Akbar. Aneuk muda seumayang manyét. Bèk tanoh ureueng niyah hana seumayang. Seumayang manyét. Hana payah baca panyang-panyang. Allahu Akbar. Fatihah. Maka jeuet Fatihah. Allahu Akbar. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allah wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ka jeuet nan ju, bah hana panyang lé jeuet. Allahu Akbar. Allahummaghfir lahu. Allahu Akbar. Allahumma la tahrimna ajrahu. Kana ureueng inong deuh abah mem-mem dong. Oke, lini nang. Bela na aju kok panyang igu, mereka abah mem-mem. Nah, sabab ureueng inong kan geuduek geu tabah ureueng agam. Pasal kam sik-sik nam puhom. Seumayang tipu-tipu. Ya, meunan. Baca hana panyang-panyang aja. Allahummaghfir lahu warhamhu ka jeuet. Ha? Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu ka abéh. Saleuem ju. Ya, seumayang manyét. Lheueh seumayang cok manyét mé u kubu, watèe talamé dalam keurunda tamé u kubu, nyan lam keurunda dilambaikan tangan. Lôn ka lôn jak hana lôn woe lé, lôn ka lôn jak hana lôn woe lé. Cok cuntoh bak lôn, lôn meunyeusal, lôn hana seumayang, lôn hana puasa, lôn hana jak beuet, lôn hana zikir, hana seulaweuet. Lôn ka meunyeusal, lôn teulah lôn, cok cuntoh bak lôn. Nyan dilambaikan tangan han deuh taeu, meunyoe deuh han tajeuet ba. Meunyoe deuh keu Teungku Imum, cit beutôi deh, ka jibi droe lom. Han deuh, hakikat mé han deuh. Troh keudéh kubu, peuduek bak teupi kubu. Ha, nyan manyét lam bak binéh kubu ka imoe. Puwoe lôn, puwoe lôn, puwoe lôn. Kadéh kalon uleue kala limpeuen ulat. Na nyang manyét ban tapeuduek, tanom lôn, tanom lôn, tanom lôn. Kadéh kalon raudhah min riyadil jannah, keubon syeuruga. Tanyoe teutap peutamong. Bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, peutreun manyét. Nyan soe nyang dong-dong binéh kubu geunggam tanoh, lhèe boh buleut, bebe ruboh rom-rom. Aneuk jeuet, abang jeuet, keuluwarga jeuet, ureueng gampông jeuet, barangkasoe jeuet, geunggam lhèe boh. Peue tabaca, Teungku? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Baca tujoh geu. Maka jeuet bak tadong nyan. Kadang cit ayah meuninggai, aneuk nyang mat, mat nyoe. Tujoh geu. Ha, lheueh buleut-buleut, cok peuduek lam kubu, bak bahu sineuk, bak kieng sineuk, bak gaki sineuk. Insya Allah mengtafifkan pertanyaan kubu. Kali nyan rhot ju tanoh. Habéh tôb baju mandum, peuduek bak lawah, peuduek batèe, plè ié, beudaho. Nyang grak-gruk su kubu geuteupeue. Tapi su nyan lambat laun gadôh, bacut, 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 bacut menghilang, ureueng ka beu woe. Nyang keu nyoe geukheun lé Nabi, dua ngon iwoe balek sidroe nyang jak sajan. Soe nyang woe? Keuluwarga iwoe, harta diwoe, nyang jak sajan ka meulai. Ya janazah, beudôh. Ka trok malaikat. Teuduek lagèe sot. Nah, lagèe nyoe teuduek. Aneuk ot teuduek, gafan ho, bèk tanyong malong, ilôn pih hana kulôn tamong. Kubu, meunyoe mantong deuh manyèt, nyan gohlom kubu. Meunyoe mantong deuh manyèt, nyan gohlom kubu. Nyang geukheun kubu, até hana deuh lé manyèt. Nyan baru, nyan deuh manyèt, nyan geukheun teumpat kubah manyèt. Ban ka geutôb hana deuh sapeue, nyan ka kubu. Nyan ka inan, nyan jauh mata memandang. Karena na uleue lam kubu, Syujaul Aqra. Ulèe iku teubiet mata uroe, ulèe lôb mata uroe, 'oh nan panyang uleue. Nyang buet ipajoh-pajoh ureueng hana seuôt azan, ha, buet uleue. Keujeuet azan bèk seuôt, duek ju. Dan na ureueng azan hana seuôt, na seuôt lagèe aneuk kurma laba budu budu. Beugöt seuôt azan. Nyan, alèh nyan, "Man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma dinuka, wa ma imamuka, wa ma qiblatuka, wa ma tauhiduka, wa ma ma'rifatuka, wa man ikhwanuka." Lapan boh peutanyaan lam kubu, jawaban jih ata lam seumayang. Nyang keujeuet meunyoe buleuen nyoe buleuen jak cok seumayang, bèk tuwoe-tuwoe lé seumbahyang teukeudi tinggai qadha. Ci neueu nyoe, "Man rabbuka?" Toh Tuhan keuh? Ijaweueb lé manyèt, "Allahu Rabbi." Karena lam seumayang meuulang-ulang Allahu Akbar. Maghrib, Allahu Akbar. Isya, Allahu Akbar. Suboh, Allahu Akbar. Luho, Allahu Akbar. Asa, Allahu Akbar. Limong boh watèe meuulang-ulang Allahu Akbar, ijaweueb lé manyèt, "Allahu Rabbi." Geutanyong keudua, "Ya janazah, wa man nabiyuka?" Toh nabi keuh? Lam seumayang na taseubut nabi? Pat taseubut? Bak tasyahud. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim sampai habéh. Ijaweueb lé manyèt lam kubu, "Ya janazah, wa man nabiyuka?" Toh nabi keuh? Ijaweueb lé manyèt, "Muhammad nabi." Nyang keulhèe, "Ya janazah, wa ma imamuka?" Toh imum keuh? Lam seumayang na tabaca Quran? Pat Quran lam seumayang tabaca? Surat Al-Fatihah. Nyan surat Al-Fatihah ubena makna keunan itamong mandum. 104 boh suhuf dari langèt mandum lam Quran geupeutamong. 104 boh suhuf keunan lam Quran mandum. Maka sigoe baca Fatihah sama lagèe tabaca 104 boh suhuf teumasok Quran. Makanya teutanyong lé malaikat, "Ya janazah, wa ma imamuka?" Toh imum keuh? Ijaweueb lé manyèt, "Quranul Karim." Karena lam seumayang meuulang-ulang tabaca surat Fatihah. Geutanyong keupeuet, "Ya janazah, wa ma qiblatuka?" Toh kiblat keuh? Lam seumayang na marah kiblat? Marah kiblat. Ijaweueb lé manyèt, "Ka'batullah." Geutanyong keulimong, "Ya janazah, wa ma dinuka?" Toh agama keuh? Ureueng seumayang, ureueng peudong agama. Ureueng hana seumayang, ureueng peureuloh agama. Maka watèe tanyong, "Wa ma dinuka?" Toh agama keuh? Ijaweueb lé manyèt, "Dinul Islam, agama Islam, agama lôn." Karena ureueng peudong seumayang. Geutanyong keunam, "Ya janazah, wa ma tauhiduka?" Toh tauhid keuh? Nyang geukheun tauhid meuesakan zat, meuesakan sifat, meuesakan af'al. "Ya janazah, wa ma ma'rifatuka?" Toh makrifah keuh? Nyang geukheun makrifah membedakan toh nyang kadim, toh nyang baharu. Nyang kadim Allah, nyang baharu peuneujeuet Allah. Nyang hana jeuet kheun makhluk saboh, Quran. Quran kalamullah, nyang selain Allah mandum makhluk. Karena na perdebatan di lhèe jameun tentang masalah Quran. Watèe na saboh masa na raja zalim, iyue ngaku Quran makhluk. Soe nyang hantom mengaku Quran makhluk, ikoh takue mandum. Na ulama-ulama ladôm yo karena han geumengaku, ladôm geumengaku ju, ladôm han geumengaku yo. Jadi na sidroe ulama geupertahankan Quran kalamullah, Quran kalamullah, Quran kalamullah. Teungoh malam ka icok. Icok gobnyan imè saboh teumpat, ikoh takue, badan diboh icok ulèe mantong. Icok ulèe mantong, diikat bak ulèe, igantung bak persimpangan jalan. Inan igantung. Poh 2/3 malam, ibaca surat Yasin, ulèe mantong. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Ulée mantong, badan hana lé. Oleh ulama yang mengaku Quran kalamullah. Nyang ban geupeudali bahwa Al-Quran nyoe kalam Allah, hanjeuet kheun makhluk. Nyang laén mandum, selain Allah mandum makhluk. Jadi dikheun wa ma ma'rifatuka, teuh makrifah keuh, nyang kheun makrifah membedakan teuh nyang kadim, teuh nyang baharu. Nyang kadim Allah, peuneujeuet Allah baharu. Ka habéh geutanyoe keenam, ketujoh, kelapan, nyang kelapan. Ya janazah, nyang kelapan. Wa man ikhwanuka, teuh saudara keuh. Nyang teuntèe saudara nyan soe tajaweueb, kon keuluwarga. Mukminin, mukminat, muslimin, muslimat. Lam seumayang na taseubut saudara? Ci neuingat-ingat, pat iduek lam seumayang taseubut mukminin, mukminat. Bak ujong doa iftitah. Wa ma ana minal muslimin. Nah, nampak keu jeuet bèk neukeubah doa nyan. Sabab eunteuk lam kubu teuntèe nyang keulapan. Ya janazah wa man ikhwanuka, teuh saudara keuh. Mukminin, mukminat, muslimin, muslimat. Saboh ulée mantong tameubeungéh di donya, hana tameugöt-göt sampoe maté, nyang keu nyan meukeumat nyang keulapan. Dak jeuet sigohlom maté, bèk tameubeungéh-beungéh meusaboh ulée ureueng. Meunyoe gob nyang beungéh geutanyoe, ka keuh kiban tapeugöt, nyang bèk tanyoe keu gob. Nyan ban abéh geutanyong nyan mandum ban lapan, teudong ureueng lam kubu sidroe cukôp tampan ganteng. Kheun malaikat, "Ya janazah, man hazar rajul?" Hai manyèt, soe nyoe ureueng agam? Padahai Nabi Muhammad teudong. Tapi hanjeuet tajaweueb, pakon? Kriet that seulaweuet keu Nabi di donya. Maka seulaweuet keu Nabi bèk kriet-kriet. Watèe gob seulaweuet seubut, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peue taseubut? That nyoe tu. Na tan seuôi lé. Teuntèe bak HP, bak khutbah, bak ceuramah, bak beuet. Asai deungoe sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Seuôi ju tanyoe. Ya, al-bakhilu man dzukirtu indahu falam yusalli alayya. Tanda-tanda ureueng bakhil, ureueng jahé, teudeungoe seubutan nama Nabi han itém seubut. Nyoe dua uroe teuk traweh. Bila ikeue. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa dzukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha, göt. Hana teuh gob baca seulaweuet, nyunyuak keu. Nyang ka urasa ka keunong boh reuteuek jih ka lagèe nyoe baca keu. Boh gadôh ngon boh reuteuek. Nyang cukéh lé ngon na kamé balsem. Keupeue mangén ku. Cok balsem salop seuleukom boh bak pruet. Oh, nyan keu ka mangat. Nyan ikeu meuseulaweuet. Makanya seuôt seulaweuet watèe lam tarawèh banyak seulaweuet. Alèh nyan 'oh tajak hari-hari banyak seulaweuet. Maka seulaweuet beuleu-leu keu Nabi. Man ahabba syai'an faksara zikruh, peue nyang tagalak leubeh le taseubut. Maka cinta keu Allah banyak zikir, cinta keu Nabi banyak salawat. Abéh geutanyoe nyang mandum seuleusai, teuhah rot ulèe deuh keuindahan syeuruga, teuhah rot gaki deuh azeueb neuraka. Nyan geuingat keu kubu. Berarti nyang meunoe peugah, berarti amal nyang peutama nyawöng geucok lé malaikat, keudua harta geucok lé waréh, keulhèe asoe pajoh lé ulat. Ulat lam tanoh hana mata, idôm tajam that. Asai geutanom manyèt, sikilo jiôh iteupat. Ipajoh mandum abéh pajoh. Uroe nyoe jeuet taboh boh lulur, boh ju. Boh hand body, boh citra, pleu ju. Preh lam kubu nyan keu lé ulat. Mangat that. That trép aku preh. Abéh teupot. Ah, nyang keupeuet, tuleueng ipajoh lé tanoh. Nyan nyang keupeuet, abéh tuleueng ipajoh tanoh. Nyang keulimong, amalan icok gob. Nyang paleng sakét nyang keulimong, nyawöng hak geucok lé malaikat kana titipan. Harta hak icok lé waréh kana ka tinggai, tanyoe ka maté. Asoe hak ipajoh lé ulat kana tanyoe ka lam tanoh. Tuleueng hak ipajoh lé tanoh kana tanyoe ka lam tanoh. Amalan hana hak icok gob. Tanyoe nyang jak beuet, tanyoe seumeubeuet, tanyoe meuratéb, tanyoe meuzikir, tanyoe seumayang, tanyoe puasa, tanyoe seudeukah, kok bisa amalan icok gob. Cukôp sakét. Icok lé gob kana sabab peue? Ujub, tamak, ria, sombong, dengki, nyang wab icok lé gob. Tanyoe nyang seumayang ka abéh icok gob. Maka jih bèk neukheun-kheun keu gob, icok amalan. Ma jih kheun keu lôn, bai kheun keu lôn, meutamah laén na mak jih. Jih kheun-kheun keu nyoe, kheun pulang kah, pulang kah, puléh, alhamdulillah. Nyan teungku sakét dah koi kheun ku. Iem ju keudeh. Saidina Abu Bakar, Saidina Abu Bakar geuduek ngon Nabi lam masjid. Teungoh geuduek ngon Nabi lam masjid, ijak ureuëng idong bak pintoe masjid, jikheun keu Saidina Abu Bakar peue nyang teusut lam ruku ikheun. Cukôp sakét-sakét ikheun. Saidina Abu Bakar geuduek ngon Nabi, meusikrek han geuseuôt. Sang ka brat that ikheun. Dudoe roh geuseuôt. Watée roh geuseuôt, Nabi geuteubiet ju. Geubeudôh Nabi geuteubiet ju. Watée Nabi geuteubiet, Saidina Abu Bakar geuseutôt Nabi u luwa. Ureuëng kheun nyan hana geupeureumeun lé. Geukheun lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, bunoe lam masjid teuh ureuëng kheun keu lôn, droeneuh duek sampoe. Watée useuôt droeneuh teubiet." Kheun Nabi, "Ya Abu Bakar, wahai Abu Bakar, watée ureuëng dihina gata, difitnah gata, dicaci gata, diupat-upat gata, dibuka aib gata, malaikat geutreun dari langét, geudong, geudrop ubena cacian jih, hinaan jih, fitnah jih, geudrop mandum, geulemparkan keu wajah jih. Tapi di saat gata seuôt bunoe, malaikat geuminah, maka didampingi lé Iblih, maka lôn kalon ka Iblih, maka lôn teubiet." Inan tinggai piléh dua gai. Meunyoe gob dikheun keu tanyoe tabalah, berarti ngon Iblih. Meunyoe hana tabalah, ngon malaikat, toh neupiléh. Hai malam nyoe tapiléh, teutap malaikat nunggu. Tapi takheun nunggu, roh seuôt nunggu. Bèk seuôt lé. Seuôt lé. Bai kheun nyoe lé. Ai kheun iem. Trép-trép maté keudroe awak kheun tanyoe. Hai tanyoe maté teusit. Nyang peureulèe peugah bèk lé tabalah-balah. Ya, meunan meunyoe peureulèe beuseulamat amalan. Ujub, sum'ah, riya, takabur, sinan nyang le ureuëng binasa. Nyang keujeuet peulihara bèk lé kheun keu gob duek, maté meuratéb uroe. Jak beulaku linggang, pinggang beulaku ija, ngui beulaku tuboh, pajoh beulaku atra. Nyan ban ka jeuet keunoe mantong mak ayah teungku sekalian, wallahu a'lam bissawab, jeuem pih ka poh 12 ka lewat bacut, karab 3 jeuem lom dikeue droeneuh. Salah silap teupeh até penyampaian, na salah na silap, nyoe lôn tuan lakèe meu'ah, beuraya-raya that meu'ah. Neupeumeu'ah mandum. Alhamdulillah. Kapan-kapan tabeutemu kembali, meunyoe na kadang keu lôn na kureueng menyenangkan, kadang tingkah laku, adab sopan santun di lôn tamong keunoe, kadang na kureueng mangat até, nyoe ka lôn peumeu'ah. Bèk lé tanyoe saling menuntut uroe kiamat. Sigohlom neubeuet langkah tajak woe, tabeuet jaroe, tabaca doa. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Desya keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neujadikan kubu keudua ureuëng syik kamoe saboh keubon daripada keubon syeuruga. Bèk neujadikan saboh lubang daripada lubang nuraka. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum keuluwarga kamoe, ya Allah. Abang kamoe, kakak kamoe, adék kamoe, keuturonan kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum gurèe-gurèe beuet kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya bandum guru-guru sikula kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang fitnah kamoe, nyang upat kamoe, nyang buka aib kamoe, nyang caci maki kamoe, ya Allah. Neupeumeu'ah, neupeuamphon, ya Allah. Ya Allah, neubri keu kamoe beuseulamat iman dunia dan akhirah. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. Ya Allah, neubri keu kamoe beuseulamat iman dunia dan akhirah. Neupeuseulamat iman kamoe di watèe sukreut, neubri beujeuet kamoe jaweueb soal Mungkar wa Nakir lam kubu nyang seungsara, ya Allah. Ya Allah, kamoe lakèe keuridaan Droeneuh, ya Allah. Kamoe lakèe syeuruga Droeneuh, ya Allah. Kamoe meulakèe bèk neuadeueb kamoe dalam neuraka Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, neubri keu kamoe até kamoe nyoe beugleh, bèk na teuiréh sifeuet teukabô, dengki, ujub deungon riya. Ya Allah, neubri keu kamoe akhlak kamoe nyoe beujroh, suri dan contoh tauladan akhlak Rasul Mustafa. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, deungon beureukat Nabi Muhammad, deungon beureukat Nabi Muhammad kekasih Droeneuh, ya Allah, deungon beureukat Ka'bah dan Madinah, deungon beureukat Masjidil Aqsa, deungon beureukat buleuen Rajab nyoe, ya Allah, neupeujiôh bandum bala, mara bahya, beuncana, keuzaliman, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak rumoh kamoe. Neupeujiôh bala nibak gampông kamoe. Neupeujiôh bala nibak nanggroe Aceh, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak nanggroe Indonesia, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak nanggroe Palestina, ya Allah. Syedara-syedara kamoe nyang teungoh dihina, diinjak, dicaci, dibantai lé Yahudi, ya Allah. Neubantu, neukirém teuntra-teuntra Droeneuh, ya Allah. Neutulông, neukirém teuntra-teuntra Droeneuh, ya Allah. Sebagaimana nyang ka neukirém teuntra Droeneuh watèe prang Abrahah, ya Allah. Meunan kheueh neuhancurkan kaum Zionis, ya Allah, nyang ka dibantai syedara-syedara kamoe nyang seuiman, seuagama, seuakidah deungon kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeujiôh bala nibak nanggroe mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neubri keu kamoe, ya Allah, beusabe di dalam taat, beudalam ibadat seuumu masa. Neupeumaté kamoe dalam ibadat bak malam Jumaat buleuen puasa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله. محمد وآله وصحبه أجمعين. الله. عمر، عثمان، علي، أبو بكر، sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Allah ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, neupreh kamoe, ya Muhammad, neubri syafaat kemudian hari. Allah ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, neupreh kamoe, ya Muhammad, neubri syafaat kemudian hari. Allah ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, neupreh kamoe, ya Muhammad, neubri syafaat kemudian hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.